Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Wa qala ta'ala, innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyasaddu an sabilillah. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Rabbul Izzati telah memberikan kesempatan yang sangat mulia kepada geutanyoe banmandum. Pertama sekali, masyarakat gampông nyoe dan masyarakat yang na di sekitar gampông geutanyoe nyoe, di mana nibak malam nyoe geutanyoe melakukan sesuatu hal yang dengan hal nyoe akan berfaedah yang sangat besar untuk mengubah pola pikir pribadi geutanyoe yang na di sinoe, artinya geutanyoe yang ka rayeuk, dan akan membawai kepada nilai positif kepada aneuk-aneuk generasi geutanyoe pada masa yang akan datang. Peue nilai positif jih, geutanyoe dan aneuk geutanyoe tateupeue, walaupun hana le that peue. Mubacut lagée nyoe lah cara lé geutanyoe menguatkan nilai-nilai Islam di dalam kehidupan geutanyoe. Melalui iman, melalui Islam, kita dapati kepercayaan daripada Allah. Ngon na iman, ngon na Islam, geutanyoe paham apa yang sebenarnya yang sepatutnya kita lakukan. Karena tak lama setelah ini kita akan kembali menghadap Allah yang telah menciptakan, mengizinkan kita tinggal di dunia. Tak lama setelah dunia, kita akan kembali menghadap Allah. Maka persiapkan apa yang perlu kita persiapkan. Dan tidak ada kata-kata menyerah, apalagi kata-kata mengalah. Kita ini pejuang. Kita sedang berjuang menyelamatkan iman, menyelamatkan Islam. Lawan geutanyoe terlalu besar. Hari ini kita sedang menghadapi bala cobaan yang pengaruhnya luar biasa. Dari luar, dari dalam, entah dari mana-mana. Tekanan demi tekanan terus saja datang untuk menggoyahkan iman geutanyoe dan aneuk generasi geutanyoe. Tapercaya ataupun tidak, sedikit demi sedikit, nilai-nilai ketuhanan nyang na bak geutanyoe, artinya nilai kita mengakui Allah sebagai Tuhan, keputusannya hanya di tangan Allah, sedikit-sedikit akan memudar karena pengaruh daripada syaitan, nafsu, dan lain sebagainya. Maka oleh karenanya, ngon na acara lagée nyoe, geutanyoe tatu'oh bayan, dub na hék ureuëng awai bak geupeujuang agama. Geutanyoe nyoe buet tapeubuet jrat. Padahai teumpat ka na, dumpeue ka na, tapi na nyang meutulak-tulak crôn, jadeh ngon han jadeh. Bak tapreh nyoe, bak tapreh jih rab-rab han. Paki keuh Rasulullah baroe jih? Paki keuh para sahabat baroe jih? Paki keuh nek-nek geutanyoe óh watée geulawan kafé jameun? Ngat na agama, ngat seulamat nanggroe. Sebab kalau seandainya agama tak dipertahankan, negara juga akan menghilang. Peue sabab gadôh nanggroe meuhana agama, hana aturan. Andai kata na aturan tidak berfaedah bagi geutanyoe nanti setelah kita pulang. Geutanyoe kon inoe teumpat tinggai. Donya nyoe teumpat talahé. Nyang keubeue buet geutanyoe lheueh tamaté akan tawoe bak Allah u Yaumil Mahsyar. Dunia diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan untuk akhirat. Lahé tanyoe dalam donya, donya nyoe keu geutanyoe, tapi tanyoe kon keu donya. Tanyoe untuk akhirat. Meunyoe cuntoh ubit tapeugah, lagée ureuëng peugöt bot, lagée ureuëng peugöt kapai ie. Geupeugöt kapai darat kon lam ie. Ureuëng peugöt bot geukoh kayée ideh lam glé. Geupeugöt inoe darat. Teutapi nyan kayée nyan watée ka jeuet keu bot akan geupeutreun dalam laôt untuk gobnyan seberangi lautan. Maka mau tidak mau, ureuëng nyang ciptakan bot, ureuëng nyang tukang peugöt bot, gobnyan bék teukeujot geuh watée trok lam ie treuk. Meunyoe bot nyang gobnyan peugöt hana beutôi. Meunyoe bot nyang gobnyan peugöt nyan peunoh deungon keukurangan, ruhueng rata sagoe, boco rata teumpat, nyan alamat teungku meunyoe trok bak teungoh laôt ka hana seulamat, walaupun ureuëng peugöt bot seundiri. Meunan cit lé geutanyoe, tapeugöt droe keudroe teuh inoe lam donya nyoe, kon keu donya. Tapi kita sedang mempersiapkan diri untuk pulang kepada akhirat. Nyoe keuh nyoe buet nyang terkadang-kadang buet nyoe brat bak tapeubuet, teutapi nilai jih teungku rayeuk. Aneuk-aneuk tanyoe juga itu'oh ngon na dakwah, ngon na acara lagée nyoe, ngon na tausiah-tausiah. Nyan tausiah nyan na teupeue arti lé, geucok daripada ausa, yusi, tausiah. Tausiah nyan putra, memberi wasiat. Tausiah bahasa masdar daripada tanyoe beuet kitab Arab. Makna jih wasiat. Dalam tausiah disampaikan wasiat-wasiat. Artinya, perkara-perkara, baik itu sudah terjadi ataupun belum terjadi, yang akan terjadi, geutanyoe geuyue persiapkan diri. Lagée Nabi neupeugah bak sahabat-sahabat jameun, lé para sahabat neujak lakée naseuhat bak Rasulullah, "Ya Rasul, ausini, beri nasihat kepada kami, ya Rasulullah." Nabi neukheun, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nasihatku hari ini kepadamu, beribadahlah kepada Allah sampai kematian itu menjemput dirimu. Nabi neucok kalimat nyang na dalam Al-Quran, artinya wahyu yang ada dalam Al-Quran. "Wa'budullah hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Bék menyerah. Nyoe geutanyoe uroe nyoe sedang berjuang, nyoe geutanyoe nyoe pahlawan. Adakah kita akan menjadikan diri kita sebagai pecundang? Itu terserah. Maka nibak malam nyoe, kalau seandainya kita tidak sanggup mengerjakan hal yang seperti ini, maka lebih baik diam. Kalau kamu tak mampu melakukan, jangan kau hinakan. Kalau dirimu tidak mau menjadikan sebagai pejuang, maka jangan ciptakan dirimu sebagai pecundang. Nyan Teungku, beutamuphom tugaih dalam dunia nyoe. Nyang jelas, geutanyoe tajak u dunia nyoe kon untuk tarilek. Tanyoe tajak dalam dunia nyoe kon untuk santai-santai. Hana tathèe, syedara meutuwah. Mauta ya'ti baghtatan. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk meutuwah, gata le desya teuh. Tanyoe nyoe manusia biasa, kita banyak desya. Meunyoe hana desya lahé, pasti na desya batén. Maka lôn peusan bak gata, wahai aneuk, la ta'khiru taubata, bèk kapeusingoh-singoh taubat. Setiap saat jadikanlah dirimu orang yang bertobat, mengakui dosa-dosa, kesalahan-kesalahan yang telah kamu kerjakan. Adakah kamu tahu kenapa? Pakon ayah payah lôn tobat laju? Neujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Li'anna mauta ya'ti baghtatan." Karena kematian itu sangat dekat. Dubna dekat, kematian bisa datang kapan saja, walaupun kita belum siap. Maka nyoe geutanyoe nyang na di sinoe Teungku kon ureueng preh udeb singoh beungoh. Tapi peue cit, kadang-kadang singoh beungoh geutanyoe ka maté. Allah tidak menjanjikan kita hidup pada besok pagi, tetapi Allah telah menjanjikan kullu nafsin zaikatul maut. Kalau kamu telah berada di dunia, kamu dalam keadaan bernyawa, yakinilah kapan pun nyawa itu akan Aku cabut kembali. Mati. Maté nyan ata na. Alhamdulillah, nibak malam nyoe geutanyoe di sinoe. Nyoe dubnoe ramé-ramé taduek inoe. Nyoe geutanyoe ureueng peusiab maté Teungku bacut-bacut sapoe. Siab ngon han siab maté nyan pasti trok. Cuman Allah Taala neukheun dang-dang maté keuh. Dang-dang trok malée mawöt. Lôn peuna gata dalam dunia na udeb na maté, ladôm kawoe bak lôn, ladôm mantong tinggai inan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jangan engkau biarkan waktu itu berlalu begitu saja. Semoga gata, hai manusia, bisa mempersiapkan diri, bisa berlomba di antara sesama kalian. Di hadapan kalian ada hari pembalasan. Maka di sanalah kalian akan melihat nilai yang terbaik, adakah kalian dapatkan ataupun tidak. Nyoe tanyoe teungoh taikot ujian, tanyoe teungoh taikot perlombaan. Perlombaan neupeugét lé Allah. Judul perlombaan le macam. Na judul ureueng kaya, na judul ureueng gasien, na judul ureueng jak beuet, na judul ureueng meukat, na judul ureueng meutani, dan na judul-judul nyang laén. Geutanyoe silahkan pilih perlombaan mana nyang geutanyoe sukai. Lagée awak peugét aneka lomba perlombaan. Aneka-aneka lomba, arena perlombaan. Na ureueng balap Honda, na ureueng balap itangen, na ureueng balap moto, na nyang pakat plueng ngon tapak, na nyang pakat plueng lampang, macam-macam. Lagée perlombaan 17 Agustus. Ha? Ha, mi 17 Agustus nyan perlombaan leungkap, trok bak maén bola ngon jakrong na. Ha, ureueng-ureueng inong teungoh-teungoh mumé plueng cit. Mawai-wai masôk ngon lahé aneuk miet. Untuk perlombaan ibu-ibu hamil ngon sehat ipeugah. Nyan pih na cit. Geutanyoe tacok judul nyang na ék tapike keudroe teuh. Peue na kemudahan bak geutanyoe. Maka dengan itulah kalian berlomba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semoga di antara kalian ada yang mendapatkan nilai terbaik, yakni mendapati ridha Allah. Selanjutnya akan diberikan nikmat yang besar, yaitu tamong dalam syurga. Tapi syarat, dalam perlombaan nyan hanjeuet pengkhianat, hanjeuet na saling menyakiti, hanjeuet saling menyakiti dan saling mengkhianati. Peue cit, berlombalah dengan jujur. Bék curang dalam perlombaan, bék tapeuhina gob, bék tailanya gob, maséng-maséng geutanyoe tapeugét persiapan. Kita sedang menuju kapan akan menang. Karena garis finish hana saban. Kadang-kadang garis finish tanyoe singoh beungoh, Nyang ladôm beungoh lusa, nyang ladôm buleuen ukeue, nyang ladôm thon ukeue, nyang ladôm lom hana meujan lom pajan trok garis finish, artinya datangnya kematian. Nyang bék tapike Teungku, treb mantong, sabab rahasia dalam perlombaan nyoe nyang teupeue hanya Allah. Seumoga geutanyoe-geutanyoe inong dan agam, mak-mak meutuwah, abang-abang meumandum, geutanyoe mampu memaknai arti kehidupan nyang leubeh bermakna bagi geutanyoe mulai di dunia sampai dengan uroe akhirat. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tamohon bak Allah. Beutabi-tabi Allah Taala curahkan kepada panghulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Jangan pernah berhenti bersalawat. Hadirkan hati geutanyoe watée tameusalaweuet, karena Nabi benar-benar sayang kepada geutanyoe. Rasulullah weueh keu geutanyoe. Cuman lé geutanyoe nyoe meunoe-meunoe tamudeb nyoe, Nabi sayang keu mantong. Hana pernah Rasulullah neuancam, tapi terus geuajak dan geuajak. Man meunyoe geutanyoe ka tuwoe teuka syariat Rasulullah, geuyue meuseulaweuet. Meunyoe até tanyoe kreueh that bak ibadat, perbanyakkan salawat. Hadirkan hatimu seolah-olah engkau sangat dekat dengan Rasulullah. Walaupun tanyoe Nabi hana teudeungoe pakriban hi wajah, dubna nampak wajah leulah bak Rasulullah. Watée Nabi geumeudoa-meudoa bak Allah teungoh-teungoh malam na beudôh, neujak lapor geutanyoe bak Allah Taala, geupeuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Bék meukarat umat, tapi tanyoe meunan-meunan keudroe. Hana meutak peureumeun. Adakah belum cukup kita mengkhianati Rasulullah? Wahai para pemuda, jujurlah dengan dirimu. Tak ada yang bisa membantu geutanyoe teungoh uroe kiamat. Hana, hana ureuëng bantu teuh. Meunyoe uroe nyoe mungkin dalam donya nyoe meunyoe geutanyoe na masalah, jeuet tamita pengacara. Jeuet talakée pembelaan bak ureuëng nyang jeuet talakée. Tapi uroe kiamat hana pembelaan kecuali pertolongan Allah dan syafaat Nabi Muhammad. Uroe nyoe tanyoe tapeuhina putra nyang ka lheueh neupeumulia lé Rasulullah. Geutanyoe uroe nyoe tapeulaku lagée galak-galak geutanyoe, padahai ata nyan han geusetujui lé Rasulullah. Nabi nyang na geulakée bak geutanyoe teungku tipe. Peue neulakée lé Nabi? Meunyoe gata tasayang keu lôn, taingat putra nyang lôn wasiatkan. Nyang neuwasiat lé Nabi, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Aku meninggalkan kepada kalian, na geukeubah pusaka lé Rasulullah keu geutanyoe. Putra pusaka nyan kon méuh, kon intan, kon berlian, kon permata. Tetapi Rasulullah neumeujanji, "Siapa saja yang mau mengambil itu pemberian, aku tinggalkan pada kalian dua benda. Kalau seandainya kalian mau melihatnya, mau mengamalkannya, mau menjaganya dengan sepenuh hatimu, lam tazillu abada. Aku pastikan kalian tidak akan pernah tersesat dalam dunianya. Kalian tidak akan pernah mampu dikalahkan oleh musuh mana saja. Walaupun sehebat apapun mereka, mereka akan kalah. Ini adalah yang aku tinggalkan untuk kalian semuanya." Putra teuma nyan Al-Quran wa Sunnah. Nabi na neukeubah bak geutanyoe Al-Quran dan Nabi na neukeubah bak geutanyoe hadis-hadis, artinya aturan-aturan, pembicaraan-pembicaraan nyang ka lheueh neuarahkan lé Rasulullah. Nyan neupeugah lé Nabi, dua macam nyan beuna dalam udeb tanyoe. Dua macam nyan tolong ajari kepada generasi-generasi geutanyoe. Kalau tidak paham dengan dua ini, maka sebagaimana nyang geutanyoe kalon uroe nyoe, bermacam-macam hal. Uroe nyoe geutanyoe ka mulai gundah. Uroe nyoe geutanyoe ka mulai geulisah dengan segala masalah yang menimpa geutanyoe. Gohlom na nyang selesai. Apalagi di nanggroe geutanyoe nyoe, nanggroe sembraut. Masalah tak kunjung selesai. Selesai masalah dengan masalah. Nyan keuh lagée nyan. Pajan habéh musém khueng, meugantoe deungon thon banjir. Tapreh ujeuen hana itôh-tôh, itôh treuk, dudoe ka payah jak u darat. Ka payah mita teumpat seulamat. Phon tapreh ujeuen talakée rahmat, tiba-tiba watée geujok lé Allah, masalah khueng gohlom selesai, tiba-tiba lé geutanyoe ka na masalah banjir, lam detik neubolak-balik lé Allah. Gohlom selesai saboh masalah, ka meutamah deungon masalah nyang barô. Masalah keulaparan, masalah keumiskinan gohlom selesai, Gohlom seuleusai tatangani rumoh aneuk yatim, gohlom lheueh tapeugöt. Rumoh ureuëng gasien mantong dalam keuadaan tirek. Macam-macam masalah dalam kehidupan masyarakat. Tiba-tiba Allah Taala geupeulahé lom masalah baru nyang leubeh raya daripada masalah nyang ka-ka. Nyang jelas, watée trok masalah, masalah nyoe akan bertambah-tambah masalah. Trok corona meutamah masalah. Ureuëng kaya ka hana jadeh kaya, ka gasien. Nyang gasien awai gohlom na péng, ureuëng nyang kaya lawét nyoe ka habéh péng. Peue sabab? Karena cobaan berlipat ganda geujok lé Allah. Ini cobaan. Kenapa cobaan ini tidak pernah kunjung selesai? Saidina Ali neujaweueb, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Malapetaka tidak akan pernah terjadi kalau seandainya manusia yang tinggal dalam dunia nyoe tidak ingkar janji. Tapi meunyoe geutanyoe gadoh talawan Allah, geutanyoe berbuat maksiat kepada Allah, maka cobaan bala-bala nyan akan geupeutreun lé Allah. Kiban cara tapeuubat, kon jak rumoh sakét. Corona hana ubat, karena nyang peupuléh kon ubat, nyang tukang peupuléh Allah. Meunyoe taakui nyoe peunyakét geujok lé Allah, musibah nyang teujadi bak geutanyoe, kheun Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana gadôh bala nyoe, han gadôh cobaan nyan, keucuali geutanyoe keumbali keupada keubeunaran. Tegakkan nyang benar. Lawan nyang salah, itulah jalan keluar nyang terbaik nyang ka lheueh neukeubah lé ureuëng-ureuëng awai. Dan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad neupeugah, "Lôn hana lôn lakée sapeue bak ureuëng droen. Lôn peugét peujuangan lillahi ta'ala. Dari jameun lôn peugét peujuangan sampai deungon uroe kiamat lôn peugét jaminan." Karena watée geusidang tanyoe lé Allah, meusidroe ureuëng han geupeuidhin dong di sampéng geutanyoe, keucuali Rasulullah seutia meunanti sampai umatnya semuanya atas nama umat Nabi Muhammad selesai melaporkan kegiatan amalnya, baik buruk dan jahat selama di dunia, di hadapan Allah. Rasulullah neukalon, Rasulullah neuprotes bak malaikat. Kadang pulan, kadang pulen, Nabi neupeugét pembelaan karena ka lheueh na izin bak Allah. Nyang neubantu, neubantu. Tapi Nabi neupeuingat, nyoe tapeugah bak awai ju kadang han teuingat. Han beurlaku bantuan Rasulullah keu ureuëng hana seumayang. Hana beurlaku bantuan Rasulillah, hana peue tajak preh Nabi geubantu geutanyoe, karena Nabi ka awai ka lheueh geupeugah. Peue neukheun lé Nabi? "Man taraktu salata amidan, man tarakati salati amidan," siapa yang meninggalkan salat secara sengaja. Tanyoe hana taboh yuem peurintah Allah. Seumbahyang tatiek-tiek beuh, galak-galak tanyoe lah. Meunyoe seunang até taseumayang, meunyoe hana, hana. Nabi neukheun, "Man tarakati salati amidan," siapa yang meninggalkan salat secara sengaja dan han tatem qadha nyang ka lheueh takeubah. Peue neukheun lé Nabi? "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Teungoh uroe kiamat saya melepaskan diri, artinya saya tidak bertanggung jawab bagi umat yang tidak melakukan salat. Hana hayeueng. Geutanyoe na buet peue laén, na ibadat macam-macam, tapi meunyoe hana taseumayang, baik inong dan agam, baik dara ataupun muda, meunyoe maté tanyoe hana seumayang, maté tanyoe tatinggalkan seumbahyang, hana abéh takada, awai meurumpok deungon maté, uroe kiamat Nabi ka awai ka geupeuingat, "Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumbahyang." Geuulang lé Rasulullah, "Ingat, hai umat meutuwah, ingat, hai saudara meutuwah, bantuan lôn hana beurlaku bagi ureuëng nyang hana seumbahyang." Nyan ilôn kon lôn peuna-peuna, tapeugah ata na. Nyan keuh nyan dakwah, nyan keuh nyan tausiah. Geuyue peugah ata nyang ka lheueh neupeugah-peugah lé Rasulullah, neuyue meupeuingat-peuingat. Maka, wahai abang-abang, kakak-kakak banmandum, meunyoe memang geutanyoe nyoe taakui droe umat Muhammad, jalani saja apa yang diarahkan kalau kita ingin selamat. Nabi juga neupeugah, "Kon ék nan lôn tanggong jaweueb sampai gata tajak ék tutoe siratal mustaqim. Saya akan mendampingi kalian bak permulaan tutoe di jeumbatan, ha? Bak jeumbatan siratal mustaqim Rasulullah menunggu, kon di ateueh tutoe, nyoe inoe bak ulée tutoe." Geutanyong lé Nabi, "Pane ureuëng droeneuh peue na neumeuamai dalam dunia, peue na neuibadat ataupun ka lheueh neutaubat," dan lain sebagainya. Setelah kita memberi jawaban, Nabi mempertanyakan, "Atusalli alayya fi dunya, na neumeuseulaweuet keu lôn dalam dunia?" Meunyoe geutanyoe na tameuseulaweuet lagée bunoe tameuseulaweuet ramé-ramé, tapi han sép ngon malam nyoe. Selawat apa saja boleh, maka renungkan kalimat-kalimat nyang geutanyoe kheun nyan. Nabi neukheun, ureuëng nyang le meuseulaweuet pasti akan banyak mendapatkan bantuan pada hari kiamat, karena ibadat yang termulia di antara ibadat mulia, dan itu kemuliaan yang sangat besar neubri lé Allah, salah satunya adalah salawat. Karena Allah Taala sendiri neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ka lheueh nyatanya, barojih watée malam Isra dan Mi'raj, malam mi'raj Nabi. Watée Nabi meurumpok deungon Allah, Allah neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Dudoe neusambong lé Nabi, teuingat keu geutanyoe. Nabi tidak mengambil itu nikmat untuk dirinya sahaja. Rasulullah tidak senang, tidak puas kalau seandainya rahmat dan sejahtera itu hanya untuk pribadi. Sampai Nabi neukheun, "Assalamu alaina." Ya Allah, neupeusejahtera di ateueh mandum rasul, "wa ala ibadillahi shalihin," dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh, ya Allah, manusia-manusia yang saleh, manusia-manusia yang leubeh dalam dunia. Toh manusia yang leubeh dalam dunia? Manusia yang tidak melebihkan dunia demi orang-orang yang tidak melebihkan dunia dibandingkan dengan akhirat. Ureuëng-ureuëng nyang leubeh dalam dunia Droeneuh, ya Allah, bék neutinggalkan, berikan kesejahteraan untuk mereka. Nyang toh ureuëng leubeh nyan? Ureuëng nyang peuleubeh akhirat daripada dunia. Artinya, kita lebih mementingkan urusan akhirat dibandingkan dengan urusan dunia. Nabi neupeugah, "Lôn," nyan watée Nabi ka keuneuk wafeuet, Nabi neukheun, geuwasiet bak Saidina Ali lé nyang peurtama, seulaku lakoe Siti Fatimah, "Wahai Ali, aku titipkan Fatimah padamu. Wahai Ali, wahai Fatimah, aku titipkan Hasan dan Husain padamu. Jaga cucoe lôn beugét," neupeugah lé Rasulullah. "Lôn beurangkat. Aku tidak akan bahagia kalau seandainya mereka hidup dalam keadaan sengsara. Wahai para sahabat-sahabat lôn, wahai Umar, wahai Utsman, wahai Abu Bakar, wahai semuanya, aku titipkan Fatimah pada kalian. Fatimah nyan aneuëk lôn," neupeugah Rasulullah. "Darah lôn. Meunyoe gata teuingat teuh keu lôn, lôn nyoe na bak Fatimah. Meunyoe gata teuingat teuh keu lôn, lôn na bak Hasan dan Husain, dan aneuëk daripada awak nyoe hingga deungon uroe kiamat, sampai sejauh mana pun darah lôn akan mengalir di dalam tubuh-tubuh mereka. Jaga mereka, muliakan mereka sebagaimana kalian memuliakan lôn, maka bék sampai gata tapeuhina keuturonan lôn." Nyan wasiet. Wasiat daripada Rasulullah, Nabi beutôi-beutôi hana neuéh lom. Óh watée mantong na droe, meunyoe gohlom teungeut Siti Fatimah, Rasulullah gohlom neuéh. Meunyoe neukalon Hasan dan Husain gohlom teungeut, Rasulullah gohlom neuistirahat. Nabi benar-benar sayang terhadap keluarganya. Dan Rasulullah hana aman watée neukalon ureuëng-ureuëng nyang neusayang, nyang ka neubri arahan untuk sayang lé Allah. Rasulullah hana pernah merasa aman meunyoe para yatim, para ureuëng fakir miskin, para orang-orang yang menderita dalam dunia. Kalau mereka belum merasa aman, maka Rasulullah han item aman. Nabi sering that-that, bahkan ka sabe-sabe neutanyong, "Sipo pulan kali pajoh bu?" Meunyoe basa tanyoe, ka na makanan di rumoh jih, aneuëk yatim di rumoh pulan, nyan mak jih, jih pribadi, mak jih peue ka lheueh makanan peue gohlom. Watée Rasulullah geuneuk makanan, geutanyong ilée mandum. Watée Rasulullah na aneuëk keureume, watée neuk pajoh hana jadeh neuk pajoh. Neutanyong, "Sipo pulan nyang meuninggai yah ibarosa dalam peuperangan, adakah aneuëk manyak nyan na makanan?" Sahabat mandum teudiam. Beudôh ureuëng jak pareksa, "Ya Rasulullah, ka na makanan." Nyang laén, "Ka na," neupeugah. Baru Rasulullah neupajoh. Beginilah yang diajari kepada geutanyoe. Kalau kita sebagai pemimpin, jadikanlah teladan Muhammad sebagai kiblat dalam geutanyoe memimpin. Man kiban cara ék tatu'oh ngat berjalan ata nyan dalam tuboh tanyoe? Nyoe keuh deungon cara nyoe. Jadi, bak spanduk meutuléh, "Dengan memperingati Maulid Nabi, semoga kita mampu menteladani akhlak Rasulillah." Kiban cara tateladani akhlak Rasulillah? Ngon cara tajak beuet, deungon cara taék beuet, ngon na beuet, seumeubeuet, ngon na ta'allum, ngon na majlis ta'lim. Dari sinilah kita memulai sedikit-sedikit untuk melihat bagaimana yang diajari oleh Rasulillah. Meunyoe jiôh deungon beuet, jiôh deungon ileumèe, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah tahu bagaimana caranya menteladankan akhlak luhur nyang na bak Rasulillah. Semoga geutanyoe nyoe nibak malam nyoe, ala kadar watèe nyang na, acara geutanyoe seubeunarnya ka seuleusai. Lôn jak malam nyoe keunoe, meunyoe neupeugah neuyue tausiah, ka lheueh lôn peugah. Inti acara malam nyoe, nyang acara lôn, acara inti lôn malam nyoe, neuundang lôn keunoe lé panitia, neupakat santun para yatim piatu seucara seureuntak nyang na dalam lingkaran keuluwarga geutanyoe, artinya gampông tanyoe dan gampông Lingka, ata nyan ka seuleusai. Seubeunarnya ngon lheueh acara santunan ata nyan ka lheueh. Cuman lé panitia neupeugah, na peunutôp. Peue peunutôp? Nyoe acara nyoe. Acara ék keunoe, karena ka lheueh neupeuduek teumpat, ka lheueh neuseudiakan teumpat. Ini bonus. Janji lôn ngon ureuëng nyoe, santun aneuk yatim, hana peugah haba. Nyoe panitia ipeungeut lôn. Peugah bak lôn di malam nyan, lhèe keuluwarga geujak, geupeugah, "Nyoe kiban acara?" "Hana, biar lé santunan yatim ka beureh." Nyoe hana ilakèe di ni peuduek kursi nyoe. Keunong beungon tu. Teuma neupeumeu'ah biar, hom nyan hana ilakèe meu'ah. Nyan hana ilakèe meu'ah, tapeumeu'ah. Man pakon meunan, ma biar pakon han tem peugah haba. Hai peue tapeugah. Le that peue ka lheueh tapeugah-peugah. Nyang ka lheueh geupeugah-peugah lé gurèe-gurèe dum. Tiep malam rata sagoe na acara, peue teuma nyang ka na perubahan. Maka lôn pribadi, lôn ciputa bacut karena geutanyoe na geubri akai lé Allah. Tanyoe na geubri akal, na geubri pola pikir. Artinya, geutanyoe na geubri hak untuk bermusyawarah. Kalau seandainya sekedar dakwah, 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 pengajian, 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 tetapi daripada pengajian-pengajian nyan tidak ada yang bisa kita terapkan dalam kehidupan, artinya mengamalkan apa yang telah kita tahu, berarti nyan sia-sia. Ileumèe nyang na bak geutanyoe nyan kureueng bermanfaat, walaupun itu satu kemuliaan karu tanyoe dalam kawan ureuëng nyang na ileumèe. Maka dari 2 thon nyang ka u likot, nyoe thon keulhèe. Lôn peubeuhe droe. Lôn peugah bak panitia, panitia, watèe neujak neulakèe watèe bak lôn. Artinya geulakèe watèe siat untuk langkah u gampông beurangkasoe ataupun teumpat beurangkapat. Lôn peugah syarat, lôn jak meunyoe na aneuk yatim. Aneuk yatim na i gampông biar. Meunyoe na tem santun aneuk yatim, lôn jak. Meunyoe hana tem santun, hana payah lôn. Ilôn na buet lôn empat. Nyang bèk lôn teubiet bak teumpat droeneuh, rugoe lôn. Kiban makna rugoe lôn? Leubeh gèt sang lôn duek inoe dayah daripada lôn jak-jak bak ureuëng droeneuh. Meunyoe inoe lôn, lôn meu'en-meu'en yatim dayah. Meunyoe teukeudi na gampông hana biaya ngon geusantun ala kadar, lôn peugah, tugaih droeneuh peusapat aneuk yatim teuh. Meunyoe bit hana biaya, neubi thèe, ilôn sira lôn jak lôn mutang bak bakso nyang na, meunyoe hana péng sajan lôn, lôn keuneuk meuseudeukah keu awaknyan biôh. Gèt that akai goe droeneuh biah keu hana gèt akai lôn. Meunyoe gèt akai lôn kon lagèe nyoe. Tetapi yang tengah lôn, dan saya tidak akan sampai dengan kapan pun tidak akan mengkhianati agama Allah. Gèt maté keunoe. Gèt sakét makét, bahkan maté, akhirnya siap. Adak han siap maté nyan cit mana maté. Geukheun lé Saidina Umar baroe jih, "Lebih baik mati menjadi kalang tanah daripada hidup di dunia menjadi anjing penjilat akidah." Cukup ingat lôn kalimat nyan. Lôn deungoe tutoe nyan, kalimat nyan baroe jih manyak-manyak lôn. Watèe lôn mantong lôn jak sikula SD, Barojih meunyoe teukeudi taneuk deungoe pidato bak kaset, Allahummaghfir lahu warhamhu. Pidato Kiai Haji Zainuddin MZ. Di antara kalimat teuntang amar ma'ruf nahi mungkar nyang geuteugakkan lé Umar bin Khattab di ateueh peurintah Allah, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Neupeugah lé Kiai Haji Zainuddin MZ, dulu Umar pernah bercakap, di saat berhadapan dengan musuh-musuh munafik yang ingin mengkotak-katik aturan Allah. Peue geukheun lé Saidina Umar watée gobnyan ka jeuet keu khalifah? "Mulai uroe nyoe lôn peugét pengumuman, lebih baik saya mati menjadi kalang tanah daripada saya berada di dunia, tapi saya menjadi anjing penjilat akidah." Sakét, nyang tidak tunyum-tunyum kalimat nyan sakét. Pengkhianat ke, Pak? Maka ilôn lôn jak-jak, ya. Lôn ci peubuet hai watée bibeu kapan. Lôn hadiah fahla, meunyoe teukeudi dibri fahla lé Allah. Beuneupeutrok fahla nyang lôn peubuet nyoe keupada gurée-gurée lôn mandum. Keupada gurée-gurée nyang ka lheueh geupeurunoe lôn, nyang ka lheueh geuarahkan lôn, nyang ka lheueh geudoktrin lôn. Dari dayah barojih, dari lôn jak beuet, dari manyak-manyak lôn. Ureuëng syik lôn, gurée lôn di gampông. Óh watée lôn mantong manyak SD. Óh lheueh nyan dudoe lôn minah u Kuta Krueng, geujak intat u Kuta Krueng, beuneupeutrok fahla lé Allah. Nyang peurtama keupada Abu, keupada keuluwarga Abu di Kuta Krueng dan gurée-gurée lôn nyang pernah neupeurunoe lôn di Kuta Krueng. Karena seubahagian daripada gurée-gurée lôn ka neuwoe bak Allah. Dudoe lôn pinah u Mudi. Neupeurunoe lôn lé Abu, neupeurunoe lôn lé gurée-gurée di Mudi. Kalau seandainya yang saya lakukan pada hari ini, semoga Allah Ta'ala, kalau Allah meridai, neusampaikan fahla nyoe lé Allah keupada ureuëng syik rohani lôn, Abu di Mudi dan juga gurée-gurée lôn, para mahaguru di mana-mana. Nyang uroe nyoe memang na nyang ka woe bak Allah, na nyang mantong na di dayah dan meunan cit para alim ulama nyang óh watée meurumpok lôn meu'ah desya geubri peusan bacut. Nyan tu, nyan nyang gata peubuet nyan bék tapiôh ban doa. Teukeudi meunyoe maté gata, insya Allah, meunyoe awai gata woe bak Allah, lôn meudoa gata beuseulamat óh watée meuhadap Allah Taala. Memang leumoh teuteumé watée geukheun-kheun meunan lé gurée teuh. Man peue teuma nyang taharab bak buet nyoe, ngat na peue tajaweueb teungku walaupun BO. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Cikalon dalam Al-Quran, Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Mulai di dunia sampai dengan hari kiamat, Allah telah mempersiapkan satu pertanyaan yang pertanyaan nyan biasa terlupakan. Allah akan mempertanyakan padamu yang pernah hidup di dunia. Kon pemimpin, kon keuchik tok, kon teungku imum tok, kon syedara tok. Ateueh nama na geutanyoe, ka geukheun. Yas'alunaka, berarti pribadi akan ditanyakan, akan ada persoalan pada ureuëng beurangkasoe nyang na akai, nyang tinggai dalam dunia. Anil yatama wal masakin, teuntang sikap geutanyoe ngon aneuk yatim seulama udeb dalam dunia nyoe. Teuntang cara geutanyoe tatangani fakir miskin nyang tinggai di dalam keuhidupan geutanyoe. Nyoe na peurtanyaan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Pakon man gak tanyong aneuk yatim ngon ureuëng gasien bak geutanyoe lé Allah? Karena Allah ka lheueh neupeuingat. Peue neupeuingat? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, kalau seandainya ada yang mengkhianati agama, Islam tidak akan pernah aman. Igata tamuprang uroe malam, igata tapakat ureuëng untuk tegakkan syariat. Tetapi wahai Muhammad, ketahuilah, agama terus saja akan ada halangan dan rintangan. Agama ini akan tergoyangkan. Islam nyoe han kokoh kalau seandainya di dalam tubuh Islam ada pengkhianatan-pengkhianatan yang dilakukan oleh manusia-manusia yang tak ingin Islam ini aman. Tahu Rasulullah, soe teuma ya Allah Taala? Soe teuma ya Allah yang tukang khianati Islam? Muhammad, lôn peuturi bak gata. Islam sabe-sabe dalam keadaan goyah. Aturan nyang na sabe-sabe hana item deuh. Meunyoe na pengkhianat di dalam beuh. Musuh dari luar tidak akan pernah ada kekuatan kalau tidak ada yang menampung kejahatan mereka daripada pihak dalam. Nyan memang lagée nyan nunggu terjadi, ada berangkapan. Na pancuri tamong dalam saboh rumoh. Meunyoe pintoe hana teuhah, jeuneula hana beukah, ubông hana rhot, tapi harta lam rumoh ka gadôh, nyan hana payah jak seutôt. Pane pancuri nyang tukang ceumeucue, ci pareksa ilée ureuëng nyang na lam rumoh. Meunyoe hana pancuri dalam, han gadôh teungku breueh lam pang. Tanyoe tapuwoe lé breueh, gadôh lé. Ha? Na ureuëng jameun geupeugah lakoe kriet istipai kuah. Na ureuëng jameun bahasa istilah, dubna ukuran kriet óh watée imarit istipai kuah. Tiwoe lakoe ijak bak dapu nyan kon bu ilée pajoh, icok neujaroe keu masalah basi ho. Icok neujaroe nyan iculok lam kuah. Até ingat teubiet dari rumoh iculok jaroe sigoe. Ingat éh na nyoe éh. Watée geuwoe treuk iculok sigoe treuk. Meunyoe dit kuah karu rumoh. Nyang geutanyong soe cok kuah lôn. Ceumeucue. Na ureuëng di dalam berarti. Kan gohlom na tadeungoe lé geutanyoe na pancuri sungkét rumoh jak cok kuah bliek. Lom. Pasti na ureuëng teumiléb di rumoh. Watée Nabi neutanyong soe, Allah neujaweueb, "Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Pengkhianat pertama, manusia yang tak sayang kepada anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Pengkhianat kedua, yang membiarkan fakir miskin dalam kelaparan. Mereka melihat orang miskin dengan sebelah mata. Pengkhianat yang keulhée, fawailul lil musallin. Orang-orang yang lalai dengan salatnya. Allazina hum an salatihim sahun. Kiban makna lalai? Allazina hum an salatihim sahun. Mereka berani meninggalkan salat padahal alasan tak lengkap bagi mereka. Neuboh makna lé Rasulullah. Kiban makna allazina hum an salatihim sahun? Alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqti. Orang-orang yang mentakhirkan salat hingga keluar waktunya. Seumayang luhô poh 1. Watée taseumbahyang lé geutanyoe sigoe ngon asa poh 4. Seumayang asa poh 4. Watée talakukan lé geutanyoe sigoe ngon meugrib, inan takada asa. Alasan sapeue that, lalée taduek-duek keudroe teuh. Geutanyoe leubeh peunteng masalah peue laén ngon seumayang. Nyoe lhée macam nyoe, agama han aman-aman. Lagée tangieng lawét nyoe. Tingée sagoe jih, reuloh sagoe jih, na ureuëng ka geupeukong ipat binéh jih, óh lheueh nyan ka meugok-gok iho bak binéh jih. Kareuna ka brat that manyang, kareuna ka brat that tupat idéh. Ka peureulée reuloh lom sagoe jih, ngat sigoe peugét ngon reuloh sagoe nyoe. Lagée ureuëng peugét lawét nyoe ka na teutangieng lam nanggroe, lagée utôh hana imé meuté. Ipeugét barang kapeue kon ngon meuté sipat, ngon jeungkai hua. Boh lôt kon igantung, peue cit ngon aneuk mata ikek. Utôh modern, kacap. Ha, óh watée ineuk peugét barang kapeue nyan, nyoe ék na itarek beuneung, icok udeb angén itimbak. Kon beuneung ihue. Ka lewat carông. Boh pajan timang. Meunyoe teukeudi tanyoe taneuk peugét, nyoe inoe phon mulai. Meunyoe teukeudi taneuk mulai, kiban cara tapeulaku? Nyoe taneuk ikot jejak Rasulullah. Dari mana kita memulai untuk mengikuti jejak Rasulullah? Mulailah daripada belajar. Meunyoe geutanyoe kana ka tatem jak beuet, pat tamulai lom? Meunyoe jak beuet kana, bahan kana, bil ilmi, kana bahan sajan deuh. Benarkan salat, peubeutôi seumahyang ilée. Karena sembahyang nyan adalah alat untuk mengukur adakah lurus tidak perjalanan geutanyoe untuk tawoe u akhirat. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak. Yang pertama kepada panitia nyang ka lheueh neupeusapat aneuk yatim keunoe. Lôn peubuet nyoe andai kata meunyoe teukeudi hana neutem lé ureuëng droeneuh, neujak cok aneuk yatim neumé keunoe siat, neupakat neurayu beu yatim teubiet, maka kapan-kapan mungkin janjian nyang geubri watée lé Allah, lôn akan lôn saweue awak nyoe secara pribadi, karena nanti pada hari kiamat saya ingin punya jawaban watée meurumpok dengan Allah. Meunyoe Allah neuteumanyong bak lôn singoh, pulan, pulan, pulen, pulen, teuntang aneuk yatim di gampông pulan pakriban, lôn malam nyoe jeuet lôn jaweueb. Teukeudi meunyoe maté lôn malam nyoe, lôn akan ada jawaban, "Ya Allah, na lôn jak saweue aneuk yatim. Watée ka trok bak peurtanyaan aneuk yatim, na lôn jak, ya Allah, Aneuk yatim di gampông meulasah kulam, seukian-seukian. Na peue lôn jaweueb? Nyoe nyang lôn peubuet nyoe ateueh nama pribadi lôn. Cuman lôn berterima kasih kepada panitia nyang tak terhingga, nyang ka neutem mé awak nyoe keunoe. Dan hana peureulée pih lé panitia geulakée terima kasih bak lôn. Lôn lah nyang perlu berterima kasih bak ureuëng droeneuh, karena ureuëng droeneuh ka neubantu lôn. Andai kata hana neupeuteubiet keunoe, maka bak wajan-pajan watée, pajan nyang geubri hak watée lé Allah, lôn meusti akan lôn jak bak rumoh awak nyoe. Paling tidak saya akan bersalaman dengan mereka. Karena meureumpok ngon aneuk yatim nunggu kon geuyue jok péng. Kon péng nyang jipeureulée lé aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim cék-cék nyang ubé-bé nan bak ujong nyoe, tabi péng gohlom teuntée teungku jiteupeue mubloe. Yang mereka butuhkan bukan uang. Aneuk yatim nyang jipeureulée lé aneuk yatim nan leubeh ayah hai pajan geuwoe. Nyan peurtanyaan bak mak. Man ék nyoe meunan, adék lôn watée kamoe yatim jameun, watée lôn yatim ayah lôn geuwoe bak Allah. Adék lôn tieb uroe tanyong bak mak lôn, pajan geuwoe bapak mak? Geujaweueb lé mak lôn, aneuk meutuwah, bapak geuwoe lom, tapi nyoe bapak ka geujak beuet. Man pajan geuwoe? Meunyoe gata ka tem jak, meunyoe droe keuh ka tem jak beuet, meunyoe droe keuh seumatéh aneuk meutuwah, bapak tanyoe akan geuwoe lom. Ibeudôh adék lôn icok Quran ijak beuet. Watée iwoe beuet itanyong, hana geuwoe bapak mak? Lôn ka kuwoe jak beuet. Meunyoe nyoe até lôn, ilôn lôn deungoe ka jih teumanyong. Imak lôn han geuteu'oh peugah pih. Uroe nyoe geupeugah alasan nyoe, singoh geumita alasan laén lom. Nyang terbebani mak aneuk yatim, ureuëng inong janda nyang na aneuk yatim sajan geuh, nyang beuban geuh nyoe. Maka tanyoe nyang ramé-ramé nyoe geuyue ilah daya siat, geuyue bantu ma aneuk yatim. Bék seutreh geuh bak geujaweueb-jaweueb ata thot. Maka tanyoe nyang jai-jai tanyoe geuyue usaha sedikit. Cobalah geutanyoe membuat sesuatu nyang aneuk nyoe bisa tahu sebenarnya apa yang sedang terjadi bagi mereka. Aneuk yatim nyan na peurasaan, teuma ladôm hai teuh peugah. Watée ikalon aneuk gob iweng itangen lagak, nyang jih yak mat itangen aneuk gob. Nyang nan aneuk miet pasti kriet, ipeugah bék kamat-mat itangen barô lom. Ibeudôh aneuk yatim nungku meuséng-meuséng iwoe rumoh, iklik ipeugah bak mak, "Mak, lôn meunyoe hana neubloe itangen han kuat beuet lé." Tangen peue aneuk tabloe? Itangen lagée sijih. Mubayang aju ma aneuk yatim 500 ribée yum itangen. Meu'a kamoe. Neuk kapreh lé aneuk meutuwah, lheueh keumukoh nyoe tabloe. Man kiban cara tabloe lheueh keumukoh, lôn jak tupah neuk lôn bloe itangen keu kah. Ikabom lom aneuk manyak nyan, lusa ka ikalon ipatu gob, lusa raya ka ikalon bajée gob. Hana habéh-habéh masalah. Maka masalah nyang lagée nyoe keuh nyang neuteukan di Allah. Meunyoe hana, andai kata hana tajaga peurasaan awak nyoe, nyoe awak nyoe singoh jeuet keu peunjahat. Lôn mak, lôn tuoh peugah, kareuna teungoh lôn tangani masalah. Kon ata kukarang nyoe, ata kungieng ngon mata ku. Lôn kalon ngon mata, lôn tamong dalam rumoh, lôn jak pareksa, óh lheueh nyan lôn teubiet inan, lôn tamong lam rumoh ureuëng gasien, lôn jak ngieng putra na i dalam. Saya ingin menghibur sedikit keluh kesah nyang na bak awaknyan, karena tanyoe umat Nabi Muhammad han geubri khianat antar sesama. Maka tamohon bak Allah, peue nyang geutanyoe peubuet malam nyoe, beugeukui lé Allah tanyoe kon peungkhianat, ét malam nyoe ilée. Wahai malaikat, peungkhianatan-peungkhianatan nyang ka lheueh kamoe lakukan malam-malam nyang ka u likot, neutuléh kamoe nyoe kon lé peungkhianat, dan tausahakan bék takhianati bak masa nyang akan datang. Meunan cit, ya Rasulullah, kamoe nyoe umat Droeneuh. Kami tidak mengkhianati, ya Rasulullah. Kalau seandainya awai-awai kamoe hi peungkhianat, ya Rasul, kamoe hana keumampuan karena keterbatasan dalam segala hal. Ya Allah, neupeumudah urusan kamoe untuk kamoe peutimang aneuk manyak nyoe dan fakir miskin nyang na dalam nanggroe kamoe. Meunyoe awak nyoe hana aman, nanggroe nyoe hana aman beuh. Nyan beuneupatéh. Aneuk yatim iklik, ureuëng gasien geuklik. Aras bergoncang. Malaikat marah. Malaikat akan memohon sesuatu pada Allah bagi orang-orang yang membuat para orang-orang pilihan ini sedang menderita. Soe nyang ilanya aneuk yatim, ilanya peurasaan ureuëng gasien, preh. Geupeubala lé Allah, phang pho lagée tarasa uroe nyoe. Nyoe tanyoe teungoh phang pho teuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungoh menderita. Di mana-mana donya uroe nyoe menderita. Kenapa? Karena rasa peduli antar sesama sudah tiada. Dilée awai, Islam hebat karena masyarakatnya melakukan sebagaimana amanah Rasulullah. Meunyo saléng tameujaga-jaga sabe keudroe-droe teuh, hana ireumpok tameumusoh beuh lam udeb nyoe. Tapi meunyo na ireumpok ureuëng deuk lam gampông, nyan ureuëng deuk nyan meunyo han ék saba, gobnyan akan berbuat sesuatu yang membawa masalah bagi agama Allah. Nyan geupeutanggong jaweueb bak ureuëng ramé-ramé singoh. Lagée nyang ka-ka teungku. Tapeugah cuntoh ngon bagaih trang. Kiban makna, na ureuëng gampông deuk-deuk troe. Na ureuëng lam sagoe geutanyoe hana sapeue na geuh. Hana soe bantu. Geubeudôh gobnyan geujak cok péng simpan pinjam. Geucok péng rentenir. Lagée rentenir lawét nyoe. Syarat sagai jok KTP, óh lheueh nyan péng ijok. Meunyo hana ék geubayeue laén itamah, hana jak sita barang. Maka lé ureuëng nyang dalam keuadaan menderita, watée geulakée bak syedara droe geuh hana soe jok, gobnyan nyang geuanggap saudara, siapa yang membantu gobnyan dalam keuadaan menderita? Nyoe bahaya. Meunyo ureuëng Islam ka geuteurimong péng kafé, ka bahaya. Meunyo ureuëng Islam ka geutueng péng kafé, nyan ka geumaté ngon awak jeuet. Soe peugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum," kata Rasulullah. Itu tata krama dalam tanyoe tamudeb. Neupeugah Nabi, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Kalau kamu telah ingin mendapati hati seseorang, berikan kebaikan yang ada padamu untuk dia. Tanyoe tajok barangkapeue keu sidroe-droe ureuëng, tajok nyang ureuëng nyan peureulée, nyan pasti ureuëng nyan até tameulakée lé geutanyoe akan geujok. Peue sabab? Karena até gobnyan ka teupaut di ateueh peumberian geutanyoe. Nyan nyang kon meu'oh cupo kan, bak awak nyoe nanti. Kiban cara imita dara barô lé. Nyan ijok pulsa. Jok pulsa, bloe kacang. Ha, bloe jilbab murah. Sampai keudè pura-pura bantu tulak Honda. Pulsa gai tanyong pat rumoh keudeh. Bereh itu. Tapi nyan kan awaknyan nyang teungoh Nabi ka awai ka neupeugah. Na peureulée ureuëng beugét dikeue geutanyoe? Berikan yang ada padamu untuk dia. Dia itu pasti akan baik. Nyan masalah peukara donya. Meunoe keuh nyang diwacana lé gob, i gob jiteupeue rahsia tanyoe. Pakon jiteupeue rahsia? Na ureuëng peuboco keu di luwa. Nyoe keugiatan nyang lagée nyoe tameudoa beuna sabe dan beu ék tapeubuet tieb buleuen. Bèk sithon sigoe nyang malam nyoe na breueh aneuk manyak nyoe 7 kilo sapo. Itheun meusigoe minggu. Minggu keue lhèe pai, lhèe pai, lhèe putra itagun lom sangkap bah itagun umpang. Nyoe ka tapeumurée tanggong jaweueb. Nyan asai ka ramé-ramé ureuëng teuh aneuk yatim nyan itanyong lom, "Mak, itanyong pajan geubi breueh lom?" Nyoe tanggong jaweueb panitia, ilôn kupeugah tok. Nyan. Hai bèk treuk masalah hana lôn peuingat. Ha, nyan aneuk miet nyan teumanyong. Hai lagèe aneuk miet teumanyong, idéh aneuk miet idéh jinih itanyong bak lôn. Asai ka toe-toe buleuen puasa nyan aneuk miet ramé-ramé. Ijak ngon tapak u dayah. "Abiya, pajan neubi seudeukah bak lôn?" Han kutuho meutajô pih droe. Lagèe puasa baroe, i corona pih hai wéh-wéh. Kiban tateubiet ipadok lé corona. Asai taneuk jak bak pintoe rot kana ureuëng kheun, "Abiya, bèk keunan corona teungoh wéh-wéh sagoe nyan." Keuriwang lé bak that, idroe keuneuk teubiet keuneuk mita péng keu awaknyan. Sabab buleuen puasa nyan ka lôn peuadat i Jeunieb. Jeunieb Raya nyan ka jeuet keu adat lah kana meupeuet goe. Peudong aneuk yatim saboh-saboh lapangan, 6.000 leubeh. Mang kana meudua lhèe goe ka tingat, asai ka toe puasa ka ijak. Ijak ramé-ramé. Kadang-kadang mama iba. Han tateuhom tajô pih tanyoe. Taneuk musöm dahsyat. Watèe tameureumpok, han teupeue peugah. Abiya bi péng. Nyoe lagèe nyoe kumeudoa, neumeudoa, kameudoa tanya beukaya aku. Kameudoa biya beukaya, keuneuk bloe barangkapeue kawai. Aléh pih nyoe uroe nyoe teungoh lôn usaha dan alhamdulillah ramé ka syedara-syedara geutanyoe di mana pun berada nyang ka geutem seumike keu aneuk miet nyoe bacut-bacut. Göt nanggroe nyoe ukeue insya Allah. Meunyoe tanyoe göt ngon awak nyoe. Meunyoe hana göt, tanyoe tok seunang awak nyan milanya seb ma timé lé raya. Ha, peue tapeuraman droe, hana peue tapeubeuhe droe, hana peue tapeugah ilôn nyan lé raya peue ék buet nyoe meunyoe udeb. Meunyoe até tapeuudeb hana udeb, ka ipucok lé, icok lé, ipeuduek pucok. Ha, bèk tameucarông-carông droe keu Allah. Kemudian, nyoe ka poh 11.30 ka abéh. Terima kasih kepada Teungku Keuchik bandum nyang ka neubri idin acara nyoe bak malam nyoe, beserta Teungku Imum, para bendahara gampông, para ureuëng tuha peuet, tuha lapan dan tokoh-tokoh masyarakat semuanya nyang ka neubantu acara nyoe untuk neusukseskan acara nyoe dari uroe nyan hingga dengan malam nyoe. Terima kasih untuk segenap para pimpinan geutanyoe Muspika, Muspika Plus yang telah mendukung acara nyoe penuh, daripada Bapak Camat, Bapak Danramil, dan Kapolsek beserta jajarannya yang telah memudahkan urusan, memberikan keamanan, pihak keamanan yang telah memberikan keamanan kepada kamoe di sinoe dalam kamoe tangani acara santunan anak yatim dan memperingati Maulidah Rasul nibak kali nyoe di Gampông Meulasah Kulam. Dan selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée dari pesantren. Lôn kalon nyang pat ikeue nyoe na piala macam-macam. Berarti ban lheueh na perlombaan. Maka kepada mandum gurée nyang ka neupeugét acara perlombaan nyoe untuk mencetak generasi-generasi yang peduli kepada agama pada masa yang akan datang. Terima kasih terhadap perjuangan yang telah kita lakukan. Maka nibak uroe nyoe, geutanyoe nyang ka memang menjadi panitia, arahkanlah para bawahan geutanyoe, prajurit-prajurit geutanyoe, supaya mereka menjadi prajurit-prajurit yang handal untuk berperang melawan kejahatan zaman yang ada pada masa mereka. Nyoe geutanyoe uroe nyoe tateungoh peubuet, karena geutanyoe na geudidik lé ureuëng laén. Hari ini kita sudah menjadi pendidik. Kita hari ini sudah menjadi panglima dalam wilayah masing-masing. Maka didiklah aneuk geutanyoe. Semoga mereka tidak lari daripada saf peperangan. Semoga adik-adik geutanyoe terus bersemangat dalam memperjuangkan misi-misi yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Dan kepada adik-adik lôn yang telah mengikuti aneka lomba perlombaan, nyang ka lheueh gata ikot, baik nyang meunang ataupun hana meunang, baik na juara ataupun hana juara, dengan semata-mata gata berani mendaftarkan diri untuk menjadi salah seorang yang akan mengikuti perlombaan, ketahuilah, wahai adik tersayang, gata nyang ka tadaftar droe, walaupun bak malam nyoe nan gata hana neubaca lé panitia menjadi orang yang menang untuk mengambil piala, kalian telah menang dalam pandangan kita, dalam pandangan lôn, awak droe keuh ka meunang. Ka jeuet tuléh nan ka neuikot, walaupun hana meunang, meunurot lôn droe keuh ka meunang. Meunyoe ka teujeuet, that treuk meurumpok ngon lôn kubi piala khusus. Na hadiah bak lôn. Nyang ka lheueh ikot, hana piala, hana jadeh meurumpok, lôn bi piala keu awak droe. Pakon? Yah droe keuh meunan han geujeuet tuléh. Berarti beuhe kah ngon ma keuh. Ha. Nyang patôt tabri jempol. Ijeuet ék keunoe lam peungeuh lagée nyoe, imat mi itunyok ureuëng, reman jih. Neupiké mangat ék watée. Le lôn kalon bak teumpat-teumpat watée acara-acara, watée trok bak kata-kata sambutan nyang le keu perwakilan ék. Keuchik mewakili. Hana ka sehat geupeugah. Padahai kon han sép jantong. Idroe ku hana kuat theun-theun, ku kheun laju wan daripada meubreueng-breueng lam pruet ku. Han geujeuet ék. Kon hana watée, han geujeuet. Asai ka malam acara lam gampông, ikeuchik kaya bloe-bloe koyok. Ha, asai ka iék gob ka geubleuk koyok nyan, geubeurah ka puléh. Cit na pileuk, ha, pileuk jadi-jadian, pileuk teurundang. Ka baroe su, ka pura-pura batuk, ka i gampông nyoe ma. Pat-pat laén tangieng. Nyang taneuk peugah demam panggung. Ureuëng watée ka trok keunoe nyoe, nyan macam-macam pikeran geuh. Nyang ka iék keunoe imat mi, pajan ikheun assalamualaikum phon, pajan ikheun assalamualaikum keudua. Meunyoe teukeudi na hu lampu ijo, mirah, kuneng, nyan até hu lampu ijo meulimpah sakét até, pakon han trok bak mirah. Hawa keu piala na, tapi lampu han hu-hu. Ineuk peugah haba laju-laju, hai teupeu peugah haba lé. Kok sakét. Nyan dub na sakét hana tong peugah, meunyo awak nyoe kheun sakitnya tu di sini. Ulôn na ureueng surak hana trok watèe surak nyoe. Até ka mawoe, hana jiteupeue peugah haba lé, ngieng keunoe keu, ngieng keudeh keu, hai, surak lé ureueng. Nyan itanda ureueng surak. Meunyoe itu soe watèe maté ka hai seumayang manyét. Nyan ban sakét até, teuma lé lah tanyoe lam kawan ramé. Pakon meunan neupeugah biya, ilôn ubena rayeuk lôn na lôn ikot lamba tiga. Tiga kuikot lomba baru jih teumayak-mayak. Lheuh glah-glah padub SD lôn. Oh kon, ka trok lôn ngudi. Ka liak ka jak ulèe ngudi na perlombaan di gampông, perlombaan lomba pidato. Ipeuduek lé kemukiman. Ilôn keunong utusan gampông lôn. Idroe ku muhadharah watèe nyan gohlom kutu'oh ék. Na ék-ék muhadharah, protokol. Mang protokol ka hanjeuet peugah haba panyang-panyang. Assalamualaikum, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wal mursalin. Penghormatan laju, óh lheueh nyan untuk menghematkan waktu, padahai hana kupeugah peue laén. Ka tahôi ju ureueng. Óh lheueh nyan ka abéh, barô ék nan tugaih dayah. Jantong gohlom gèt paih, ka ipeuhu lampu ijo mirah ikeue. Mumang tadeungoe. Nyan uroe phôn malam phôn lôn ék, lôn pih meuta wah. Nyan teupeu ngieng sagoe jih na ureueng sôk jilbab mirah meulimong droe kan tangah mirah sagoe nyan. Teupeu ngieng rot deh jilbab ijo nyan ka ijo gampông nyan. Meulimpah trép meukhot-khot, kumeusumpah han kuék lé beurangkat. Kubeungèh lôn keu panitia, gata trép i treuk. Ilôn nyang na pangkai 7 minét. Pidato 15 minét, mangkan 7 minét payah kuhing-hing tok nyan. Hai bi treun sabab. Sabab nyang peurunoe lôn, senior lôn watèe nyan Abi na. Abi peurunoe lôn. Ha, peugah haba ikeue Abi nyan, ikeue gobnyan ka bèrèh. Peue han bèrèh sabab ikeue aduan teuh. Meunyoe teukeudi 'oh watèe malam ikot lomba, Abi na tok deungoe, meunang droe ku. Teuma malam ikot lomba ka nyang takot tuho keu lé. Gata sakét até teuh. Nyan ka lheueh lôn rasa, maka peurasaan nyan barangkasoe sabat. Meunyoe teukeudi hana sép darah teutajek keunoe, insya Allah, meunyoe kon gadôh darah leubeh. Masalah nyoe. Bèk neupike mangat, bèk neupike mangat, nyan teuka tamat ata nyoe keu lé ureueng mangat keu lé tamat mi. Boh ci ék. Ngat tangieng mangat. Ha, taci ngieng, taci kalon tiga. Meunyoe hana paih jantong, paih dang ambulan sampai. Paih hok nama. Wajarlah kepada adik-adik tanyoe nyang ka geuikuti lomba. Gata adoe ka meunang. Mental gata ka sép. Secara aturan, gata sebenarnya sudah menjadi pemenang. Artinya, di mana kemenanganmu? Engkau telah mengalahkan prinsip, telah mengalahkan beban perasaan, engkau telah mengalahkan ketakutan yang ditanam oleh nafsu dan syaitan, supaya kalian tidak bisa mengembangkan agama Allah. Ka meunang ka droe. Nyoe keu ukeue até ikot-ikot perlombaan ukeue beuna piala terbaik, ureueng nyang jeuet dong 30 minét, 60 minét, tapi hana jipeugah sapeue. Nyan piala terbaik. Untuk taté. Ilôn sigoe tok lôn ikot lomba, lé hana lôn tem lé. Ubena rayeuk lôn nyang na lôn ikot lomba sigoe. Imudi na ikot abiya, euntak ngon singoh that. Nyan até lomba-lomba Muharram imudi, hana roh lôn ikot. Meunyoe teukeudi até balè até muhadharah, lôn tem peugah haba. Tapi meunyoe ka pakat jak ikot lomba, hase lôn peugah, lôn trauma ku lampu mirah ijo. Kupeugah haba kadang kuteupeue peugah, keu ureueng hana yo lôn lé, tapi até kungieng keu lampu nyan sakét até ku. Hana lôn ikot lé lomba euntak ngon lusa. Nyoe lawét nyoe hana lé ikot lomba. Ka geuduek lôn jak-jak ayo. Nyang taneuk peugah beu. Meunyoe geutanyoe teurencana taneuk didik jantong, taneuk didik peurasaan, seulaweuet teungku nyang tukang arahkan geutanyoe. Droeneuh mak meunyoe teukeudi hawa nyan kan? Na hai na si ureueng geukheun. Ha, teungku neumeudoa sinyak lôn. Kiban lôn meudoa, beulagèe droeneuh. Nyang kon beulagèe lôn, kudeungoe ureueng peugah. Na lôn deungoe ilôn, na trok, na trok, na trok teungku, geukheun. Teungku neumeudoa, sinyak lôn beulagèe droeneuh. Lôn, ilôn lôn kalon. Lôn kalon ateueh teungku nyan, kukalon ateueh ureueng yum doa. Kalon ateueh aneuk, hana hi. Han tatu'oh meudoa ku beuhi. Artinya, beusesuailah. Cara lé geutanyoe ngat berhasil aneuk teuh, memang tanyoe payah taidolakan sesuatu. Nyoe gata-gata nyoe malam nyoe, nyoe payah tapeugah acara-acara santri, teuma na roh geutanyoe ureuëng gampông. Ha, karena nyoe le, putra nan geuh, gampông-gampông utusan nyang jak ikut acara nyoe, nyoe uroe nyoe malam nyoe tanyoe undangan-undangan umum. Tapi nyang inti masalah-masalah ureuëng nyoe karena na perlombaan. Maka jih lôn peugah keu ata nyan bacut. Lé geutanyoe nyang ka taikot-ikot nyoe, kiban cara lé ngat mudah. Ha? Ngat mudah itanyoe mak, itanyoe yah, tanyoe aduen kakak, itanyoe hawa tadek geutanyoe lagée pulan. Maka dalam hidup ini, kalau seandainya kita ingin berhasil, maka yang pertama, idolakan seseorang. Tanyoe meunyo hana idola, hana meuho jak. Meunyo hana idola, hana meupat cok contoh. Maka jih dalam Islam kita diperintahkan untuk mengidolakan Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Neupeuizin untuk taidolakan yang lain. Artinya orang alim yang mau membagi ilmu dan orang kaya yang dermawan, yang murah hatinya, nyan geubi idolakan. Karena nyan hal yang mulia. Tapi yang lain daripada nyan han geubi idolakan. Itanyoe teungoh tajak beuet, nyoe ureuëng droen nyang ikot-ikot lomba nyoe kadang-kadang mantong di dayah. Maka teungoh neujak beuet droen beuna idola nyoe. Meunyo hana idola nyoe hase. Lôn pribadi, óh watée lôn jak u dayah phon, neutanyong lé keuluwarga lôn, ho lôn jak intat droe keu kareuna watée lôn, lôn cok keusimpulan han lôn tem jak sikula lé. Ayah lôn phon geupaksa-paksa lôn beulôn jak sikula, malée geuh hana kujak sikula. Peue sabab? Kareuna ayah lôn keupala sikula. Masa aneuk gob geuyue jak sikula, lôn nyoe hase geuyue jak. Kon lôn bantah ayah lôn. Hana lôn bantah, tapi hana galak, hebai lé. Hana galak lé lôn keu sikula. Hana galak droe lôn sit. Man salah rumoh sikula nyan, hana kuteupeue cit teuma nyan ku teuh. Hana kuteupat pat salah, hana ulôn pat pat beutôi. Pokok jih hana galak lôn. Intan teuh hana galak, beudôh payah bak awai-awai. Nya droe kubak sôk ipatui, taloe ipatu hana ka kudong ikat. Dum jai that masalah. Óh lheueh nyan trok rumoh sikula ka laén ceurita, geupeugah idéh rumoh, kajak aju sikula ngon carông keuh. Putra mai peurunoe ma inai rumoh sikula, ipeurunoe, iputuri ma, iputuri yah, dan ka kujak droe. Man ka kuturi lôn droeneuh kajak aju ngon meugat katuri. Han geupeugah lé mak lôn uroe jih, nyan jak lôn, lôn tutoe yah lôn. Lé geukubah lôn rumoh sikula nyan, kan geupeugah geujak rumoh sikula laén. Inai gampông. Adak tajak sikula, sabe-sabe roh lôn peugah sabab meunoe tingat ku. Teuka peugah lé mak lôn hana keujadian bak lôn. Ban trok rumoh sikula, lheueh siap geurak, hormat geurak, duduek geurak. Ka duek. Teubiet buku cok genthe, tuléh. Beudôh ibu geujak keudeh bak beupeue. Geugamba ureueng lhèe droe. Geutuléh, "Ini Bapak Budi." Nyan lôn ka pikiran. Oh, iya nyan, "Ini Ibu Budi. Ini adik Budi. Ini Budi." Hana gai puturi ma lôn. Kupu mai Budi, mai Budi. Jadi di luwa rumoh nyan bi jujur lôn peugah, di luwa rumoh lôn tanyong bak mak, "Hai mak, hana gai puturi droeneuh?" Soe si puturi? Mai Budi. Singoh iputuri geupeugah kajak ju lom. Jak lom nam tiga minggu idroe ku mai Budi, yah Budi. Kucok keusimpulan nyoe hana meujan taturi ma dan meunyoe inoe tadi. Minggu keue ka keureubeue Pak Medi. Padahai Abu Syik droe ku na geupeurasa keubeue. Nak meudeh ka ipeugah, "Ini kerbau." Bèk Pak Medi lah. Abu Syik lôn. Sabab Abu Syik lôn na geupeurasa keubeue. Óh lheueh nyan lusa-lusa lom, ka laén lom. Ini ka keubun si pulan, ka manok si pulen. Han trok-trok, dudoe lôn teupeue. Kon bit-bit peurunoe budi-budi nyan untuk membaca. Berarti teungoh geupeurunoe cara menulis dan cara, i mak lôn pih hana geupeugah. Nyoe inoe lôn ka mulai masalah lam ulèe. Ka keu peutheun-peutheun, peutheun-peutheun hana jak lé. Watèe lôn geuyue jak, lôn peugah lôn jak u dayah, neutanyong, ho kajak? Lôn watèe nyan nyang na dalam pandangan lôn, galak lôn u Kuta Krueng. Pakon? Di antara watèe nyan nyang lôn turi, pimpinan pesantren nyang lôn turi watèe manyak lôn, Abu Kuta. Karena Abu Kuta na neujak-jak u gampông lôn na padum-padum goe, na neuceuramah gampông lôn padum-padum goe, watèe Abu mantong muda-muda na beureuji. Karena adik mak lôn beuet sidroe Kuta Krueng. Jadi na geupuwoe-puwoe Abu gampông. Lôn kalon sabe. Dan sabe-sabe lôn peugah lôn teuh lôn teungoh lôn beuet Kuta Krueng. Ka jadeh jak Kuta Krueng. Óh watèe trok u Kuta Krueng, lôn kalon teuh kana foto ureueng laén. Watèe phôn idola lôn Abu Kuta. Watèe dudoe idola lôn Abu Mudi. Óh watèe dudoe-dudoe barô lôn turi, lôn turi, lôn turi bacut-bacut. Maka lé geutanyoe meunyoe teukeudi taneuk arahkan keuhidupan, tajak u dayah ataupun tajak sikula hai adong tuak, tanyoe tameukat beurat apapun boleh, kegiatan geutanyoe apapun boleh, tapi jangan lupa kita tidak selamanya di sini. Pada suatu masa kita akan pulang menghadap Allah. Maka ngat bèk teusalah jalan dalam dunia nyoe, benarkan kompasmu supaya kamu tidak sesat dalam perjalanan. Makanya dalam siuroe simalam, tanyoe ureueng Islam geuyue seumayang. Siuroe simalam tanyoe geuyue hadap kiblat limong watèe. Geuyue hadap lé geutanyoe arah Ka'bah. Kenapa? Benarkan arah kompasmu supaya kamu tidak tersesat untuk pulang menghadap Allah. Lam siuroe simalam gu, mangga geuyue seumayang. Sigohlom tateubiet i rumoh, dong keu barat ilèe. Nyoe hikmah geupeugah. Di antara hikmah, makna, faedah sembahyang, keupeue sembahyang nyan siuroe simalam limong watèe? Pakon geuyue sembahyang geutanyoe beutimang menghadap kiblat? Karena benarkan arah tujuanmu yang sebenarnya. Geutanyoe sedang menuju pulang ke negeri akhirat. Ihdinas siratal mustaqim. Arah dalam dunia nyoe ke mana pun boleh, tapi jangan lupa sampai pada waktu-waktu tertentu yang telah ditentukan, kamu mesti menghadap kiblat. Nyan teungku peupah kompah. Lagèe ureueng jak u laôt. Nyan ureueng jak u laôt, 15 minèt sigoe geukalon kompah. Sijeuem sigoe geukalon kompah. Pakon? Meunyoe kompah gobnyan hana timang, gobnyan hana geuteuho woe. Le takalon, le tangieng, le keujadian. Para peulaut-peulaut geutanyoe, peulaut-peulaut ureueng gampông, nyang kon gobnyan neulayan-neulayan biasa, nyang kon neulayan-neulayan jak bak kapai, kompah gobnyan hana beutôi. Geujak bak laôt nyoe, laôt gampông geujak. Óh watèe geutreun ka keudéh u India. Pakon? Kompah geuh hana timang. Geutanyoe dalam Islam, dalam tanyoe beriman, meniti jalan pulang ke hadirat Allah, meniti jalan pulang mencari ridha Allah, geuyue seumayang siuroe simalam limong watèe. Beungoh, taneuk jak mita raseuki. Ho tamita raseuki tanyoe? U glé, silahkan. Berarti glé nyan arah tunong. Cuman, sigohlom teubiet, peupah kiblat ilèe. Geuyue seumayang dua rakaat. Ka timang, ka bèrèh. Óh lheueh nyan ka tabeurangkat. Luho treuk bèk tuwoe, peupah lom. Asa peupah sigoe treuk. Maghrib geuyue peupah lom. Tanyoe taneuk teungeut, tanyoe neuk jak éh, neuk istirahat. Geuyue seumayang ilèe, seumayang Isya. Maka limong boh watèe nyoe adalah kompas arah. Tanyoe geuyue tentukan arah pulang. Ho tawoe, beu bak jalan nyang geuyue woe lé Allah. Ho geuyue woe lé Allah Taala, ihdinas siratal mustaqim. Luruskan perjalananmu. Kiban cara ngat lurus? Meunyoe na peureulèe lurus jalan geutanyoe, maka benarkan salat. Ureueng nyang han geutem seumayang, nyan muwét-wét teungku lam donya nyoe. Peue nyang geupeubuet hana timang. Peue nyang geupeubuet hana bèrèh. Peue keu ureueng kaya ataupun ureueng gasien. Ureueng kaya han timang udép, peue lom ureueng gasien. Nyang ka jeuet watèe ka trok u dayah, geutanyoe nyang brat geupeupah ilèe masalah seumayang. Adak tajak beuet bak majlis taklim, nyang trép masalah bak masalah sembahyang. Karena sembahyang nyoe le that hal nyang perlu geutanyoe perhatikan. Di situlah letak pentingnya kita membenarkan akhlak. Meunyoe geutanyoe taneuk mulai udép, geuyue peupah tanyoe. Maka lé geutanyoe, geutanyoe nyang ka trok u dayah ataupun geutanyoe nyang ka tajak bak majlis taklim, syedara meutuah, dari seumbahyang beutôi nyoe, tanyoe akan teuarah bak ata nyang beutôi. Meunyoe ka beutôi seumayang, insya Allah peue laén juga beutôi. Meunyoe tanyoe hana beutôi seumayang, adak beurangkaban tailah daya tapeubeutôi, teutap han tem beutôi. Óh watée ka tatem seumayang, disinan kheueh akan lahé nilai-nilai keubaikan meulalui seumbahyang. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Meulalui deungon program salat, meulalui deungon cara tapeubeutôi seumayang meunyo ka beutôi, Allah neujamin, kalau salatmu telah benar, engkau menjaga tepat waktu, insya Allah kamu itu akan selamat daripada segala perbuatan yang disukai oleh syaitan. Meunyoe tanyoe taseumayang tatem tapi desya teuma tatem peubuet, nyan kon seumayang nyang salah, Teungku. Tanyoe gohlom beutôi taseumayang. Meunyoe ka beutôi taseumayang, nyan mandum, Teungku, akan bereh. Makanya Nabi neukheun, "As-shalatu imaduddin." Salat itu tiang agama. Timang hana timang, kong hana kong iman geutanyoe, kong hana kong pondasi Islam geutanyoe. Lheueh na ileumé ka taseumayang. Ék göt seumayang nyoe, kiban ileumé nyang na bak geutanyoe. Meunyoe ileumé nyang na bak geutanyoe nyan bermanfaat, berarti bahan baku untuk taneuk peudong agama, taneuk peudong bangunan agama juga akan kuat. Nyang toh tiang, meunyoe tanyoe ka lheueh na iman, ka lheueh na Islam, kita sudah punya hak milik. Kana seupetak tanah meunan lah contoh. Tanyoe kana lampôh droe teuh. Tugaih tadirikan bangunan. Meunyoe taneuk peudong bangunan, pelajari dulu bangunan apa yang akan engkau dirikan. Sebanyak mana material yang engkau dapati, sehingga bék sampai bangunan tanyoe hana selesai. Nyan, Teungku, payah beuna ileumé. Ureuëng peugöt rumoh beuna ileumé peugöt rumoh. Beuna ileumé tukang, meunyo hana hase. Ka lheueh tajak beuet, ka tatu'oh lé geutanyoe nyoe lagée nyoe, lagée nyoe. Meunyoe dubnoe sumen, dubnoe ié. Meunyoe teukeudi dubnoe rayeuk rumoh, ubé noe raya beusoe. Óh lheueh nyan dubnoe le anoe. Óh lheueh nyan dubnoe keukuatan treb jih. Meunyoe ka tatu'oh, maka rumoh tanyoe watée taduek aman. Hana teuingat-ingat teukeurubah, hana teuingat-ingat teupajan payah tatumpang. Adak angén beurangkaban lé geutanyoe hana goyang peurasaan. Itu geukheun ileumé agama. Ileumé agama adalah ilmu untuk menghidupkan suasanamu. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu agama, Islam ini akan hidup. Wabil jahli mawatul Islam. Kalau kebodohan terus-menerus melekat dengan kehidupan geutanyoe, Islam itu akan menghilang sedikit demi sedikit. Maka ilôn bunoe na lôn rumpok deungoe arahan daripada gurée geutanyoe. Beliau mengacung jempol yang sangat-sangat sempurna, memuji di atas pergerakan nyang ka lheueh geupeugöt lé panitia. Bahkan beliau jujur, sebenarnya beliau telah melakukan ini beberapa tahun yang telah lewat. Dari tahun 2000 sekian, 2000 sekian, ka lheueh geupeulaku lé gobnyan, tapi tidak begitu sempurna. Watée geukalon acara malam nyoe, ka meuhi sempurna. Maka ilôn pribadi malam nyoe juga lôn bri arahan, artinya lôn bri dukungan kepada mandum adék-adék kamoe, abang-abang, para donatur nyang ka neupeugöt acara nyoe, bék neupeulon panyöt nyoe. Di sinoelah geutanyoe sedang mencari bibit. Inoe taturi bibit nyang teuh, nyang akan berjalan pada masa yang akan datang. Uroe nyoe memang awak nyoe aneuk miet, awak nyoe awak beuet, tabri seumangat. Dan idroeneuh mak nyang ka na aneuk neuh lam dayah, idroeneuh bang nyang uroe nyoe neumita péng untuk neujok keu adoe di dayah, dan gata nyang tinggai lam dayah inong dan agam, jangan pernah kalian merasa takut untuk menyeberang dunia nyoe. Dunia ini cuma sementara, tak lama lagi kita akan pulang. Bertahanlah, hai adik-adik meutuwah dalam pesantren, walaupun bermacam godaan menghampiri kehidupan geutanyoe. Uroe nyoe tanyoe yo teuh, rata-rata ureuëng jak u dayah, meunyo geujok aneuk geuh u dayah, teuingat geuh, aneuk nyan hana masa depan, aneuk nyan hana kehidupan. Ha, kon manusia tukang jamin. Allah Taala. Manusia nyang tukang jamin masa depan, gohlom ék ijamin gob, droe-droe iwoe bak Allah Taala. Ijazah tinggai inoe gampông. Kiban ijamin ureuëng barangkaho. Ya peue Tuhan-Tuhan droe hana meujanjah. Cuman doktrin nyoe boleh, tetapi jangan menuhankan pekerjaan. Jangan menuhankan dunia. Artinya jangan berkiblat dengan ata nyoe. Allah Taala ka lheueh geujamin, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." I Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah." Allah neuulang lom, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Jangan pernah kita takut berada dalam pendidikan agama. Man gasien bagi saheb Jarumiyah, neutuléh, neudokrit bak bintéh geuh, bak bintéh rumoh neuh, bak bintéh neuh seumeubeuet, artinya bak drah geuh nyan, neutuléh, peue geutuléh? "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak akan pernah ada kejadiannya bagi siapa saja orang-orang yang menuntut ilmu agama. Siapa saja yang telah hadir untuk menuntut ilmu agama, kalian bukan manusia sembarangan. Tanyoe nyang ka rhot dalam keulompok ureuëng jak beuet. Kita bukan orang kaleng-kaleng. Kon aneuk manyak mumang geutanyoe. Kon aneuk manyak hana meuho jak. Kon aneuk miet han sép buleuen lahé. Kon aneuk manyak awai geukoh taloe pusat. Ureuëng nyang ka trok u dayah nyan adalah calon teuntra Allah, calon teuntra Rasulillah. Ngon iéleumé nyang geutanyoe dapati, meunyoe beumanfaat geubri lé Allah, kita akan bisa berbagi dengan ureuëng laén. Ureuëng jak beuet nyoe prajurit. Nabi nyang kheun, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng jak beuet, teuntra lôn neupeugah lé Rasulullah. Mujahid, soe nyang teubiet i rumoh beudôh jak beuet, gata adalah mujahidin. Wa iza mata, mata syahida. Meunyoe maté bak jak beuet, berarti maté syahid. Maté bak taseumeubeuet geubri pahala syahid. Karena pahala syahid nyoe le macam. Maté tanyoe ipoh lé gob, diilanya tanyoe salah tan sapeue that. Bahkan na neupeugah dalam kitab-kitab, bahkan Imam Nawawi sendiri pernah berpendapat, na ureuëng gobnyan meuiman, ureuëng Islam, tapi punya kesalahan. Apa kesalahannya? Kesalahannya membunuh. Contoh, meutuléh dalam kitab, dalam matan nyang neupeugah lé Imam Nawawi tentang masalah orang yang mendapati pahala syahid, na sidroe ureuëng, gobnyan geupoh gob. Huköm dalam Islam, soe nyang poh gob, berarti poh ureuëng nyan. Kisah. Berlaku hukum kisas, nyawa dibayar nyawa. Huköm keupada ureuëng seumupoh, gobnyan poh. Uroe nyoe gobnyan geupoh gob, berarti akan berlaku keunong poh gobnyan. Nyang menjadi masalah, gobnyan ka geupoh gob, berarti desya geuh. Cara menebus, maka meunyoe nyawöng, bayeue nyawöng. Cara bayeue nyawöng berlaku cara nyang geusyariatkan. Artinya, potongkan lehernya. Geuyue koh takue teungku. Nyang jeuet keu masalah, kon ikoh takue. Watée gobnyan ureuëng seumupoh nyoe, ineuk bri hukuman karena gobnyan ka lheueh geupoh gob, maté geupoh ureuëng. Maka ureuëng nyoe juga payah maté. Cara ngat maté gobnyan, kon ikoh takue. Peue cit? Iték-ték. Ibeudôh ureuëng itak bak pha, itak bak bahu, itak bak ulée, itak bak dada, ancô. Takue-takue dudoe putôh. Maté gobnyan kon ngon ikoh takue. Dan kon buet raja, buet soe cit. Masa. Itimbak ngon panah, meunyoe ceurita jameun, ataupun dipoh ngon kayée. Karena sakét até keuluwarga, ipoh keuluwarga gobnyan. Nyoe ureuëng nyang keunong poh lagée nyoe kon deungon beulaku kisas. Meunyoe kisas koh takue tok, tapi nyoe ka meunoe-meunoe ka iték-ték. Nyoe ureuëng nyoe geupeugah mendapat di pahala syahid. Kenapa? Dia mendapatkan kejadian demikian, dia mendapatkan kesakitan yang melebihi daripada hak yang mesti dia dapati. Nyan teumasok pahala syahid teungoh uroe kiamat. Tanyoe ureuëng jak beuet geubri pahala syahid lé Allah. Nyoe droeneuh mak bak neujak majlis taklim, teungoh neujak beuet, jak beuet ayah. Droeneuh hana gadôh nan lom bak ureuëng jak beuet, artinya mantong neuniet untuk neujak beuet. Nyoe lheueh neubeuet malam nyoe, droeneuh até beuet ukeue neujak lom, juga akan mendapatkan pahala. Cuman dub na geujok, dub ukuran, tanyoe bak tameununtut. Wa iza mata, mata syahida, kamu mati sama dengan syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Woe inan, tawoe bak dayah, tanyoe treb taduek i dayah, malem teuh. Geubri watée lé Allah Taala, geubri iéleumé, treb taduek i dayah. Allah Taala neumeujanji, ureuëng woe dari dayah han deuk. Ureuëng woe dari jak beuet, bit geujak beuet, dan lheueh geubeuet geupeubeuet gob. Allah neupeugah meulalu Nabi Muhammad, "Wal ghanimah, kamu pulang daripada peperangan dan kamu telah mendapatkan kemenangan." Baroe jih, watée Nabi geujak muprang ngon kafé, talo kafé, harta kafé milék ureuëng Islam. Geuboh nan ghanimah. Maka meunyoe geutanyoe uroe nyoe tatanyong, dubna teuma harta ghanimah? Sehebat manakah engkau mengorbankan diri? Sebanyak manakah engkau mengorbankan yang ada padamu untuk menyelamatkan agama Allah? Artinya, dubna na modal nyoe. Dubna na pangkai geutanyoe bak tajak beuet. Maken treb taduek dayah, maken le abéh pangkai. Maka óh watée tawoe tanyoe akan geupulang ata nyan lé Allah. Neukheun lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Nabi juga neubri jaminan, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng jak beuet, itulah calon-calon manusia takwa. Tak mudah menjadikan diri geutanyoe ureuëng nyang bertakwa. "Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Target geutanyoe, maté beudalam Islam. Óh watée tawoe bak Allah, beumaté dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Cara ngat maté dalam Islam, beuyo geutanyoe keupada Allah. Yo bak peurintah, yo bak larangan. Kiban yo bak peurintah, bék takeubah nyang neupeurintah lé Allah, karena Allah Taala telah memberikan peurintah bagi geutanyoe. Ata nyang geularang lé Allah, beuyo teucit. Beuyo, beuyo keu Allah, sehingga bék roh tapeubuet. Keupeue ata nyan geuyue bak geutanyoe? Pat target? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bagaimana caranya? Di antara ulama menjawab, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Meunyoe na peureulée bék jinguet lé nuraka, maka bék cuba-cuba pajoh ata hareuem. Pimpinan keuluwarga bék geubi ata hareuem ngon syubhat keu aneuëk dan keuluwarga geuhnyan. Pakon teuma meunyoe tabi ata hareuem keu aneuëk? Nabi neujaweueb, "Syurga tidak akan menerima orang yang darahnya haram. Tetapi neraka sangat butuh kepada darah haram." Harta hareuem identik deungon neuraka. Apui nuraka uroe kiamat singoh, watée ireumpok ureuëng na darah hareuem, lagée bensin isambot lé apui, apui isambot bensin. Harta hareuem nyang tanyoe pajoh, nyang tabi keu aneuëk, meunyoe maté tanyoe mantong tinggai ata nyan lam tuboh, Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram." Setetes darah daripada uang haram, maka engkau lebih pantas berada dalam neraka. Maka wajar, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Hai ma, hai yah, nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, tanyoe na aneuëk geubri lé Allah. Ma hana geukheun ma, hana geukheun yah. Pajan tanyoe jeuet keu ma? Watée ka na aneuëk. Pajan geutanyoe jeuet keu yah? Watée ka na aneuëk. Allah neubri arahan. Hai ma, hai yah, beuyo gata, walyakhsya. Artinya, takutilah, liarlah dirimu. Beuyo teubugundah, makna khasya, liar. Peue makna liar? Bék aman. Bék meurasa aman aneuëk geutanyoe hana meuoh iéleumé agama. Bék tapike tanyoe ban ka lheueh tajok nyoe, tajok jih, tapeurunoe nyoe, tapeurunoe jih. Meunyoe aneuëk hana iéleumé agama, masalah jih rayeuk cuba. Bak hana seuleusai tugaih geutanyoe ngon taintat aneuëk bak peundidikan, tapi peundidikan nyan hana diarahkan aneuëk geutanyoe menjadi leubeh takot keupada Allah. Peundidikan nyang geuyue, peundidikan nyang mengundang rasa takot keupada Allah. Peundidikan ta nyan pulang bak droeneuh. Meunyoe lôn peugah lôn jok aneuëk droeneuh u dayah, sang-sang lôn, kareuna lôn ureuëng pesantren, ka hana yum peundidikan nyang geupeugét lé ureuëng laén. Pesantren itu cuma satu tempat. Tapi kalau ada tempat lain yang bukan pesantren, yang geudidik inan adalah geudidik jiwa supaya sadar dia itu hamba daripada Allah. Watée ka rayeuk singoh bék dilawan Allah. Beugundah tanyoe nyoe inoe hat malam meuseue, aneuëk agam tanyoe gohlom iwoe. Jih kon di dayah, jih kon bak peundidikan, inoe hat malam gohlom trok iwoe u rumoh. Itu biet bunoe watée asa, maghrib pat iseumayang. Meunyoe ma nyang yo keu Allah, yah nyang yo keu Allah, han geujeuet éh syedara meutuwah. Tapi meunyoe droeneuh ma, droeneuh yah, teungeut neuneuk éh, aneuëk neuh gohlom neuyakin ka lheueh seumayang Isya, nyan droeneuh ma durhaka deungon Allah. Yah, yah nyang akan geupeuceulaka singoh bak uroe kiamat. Pakon ceulaka? Karena engkau adalah dayus. Peue makna dayus? Membiarkan keluarga tak beribadah. Barô jeuet tayakin lé geutanyoe ma, lé geutanyoe yah. Tanyong bak aneuk. Jak seutôt aneuk bak keudè kupi teuh ijak. Oi, kheun lé aneuk, ilôn bèk na seutôt ka rayeuk ku. Lôn umu ku ka 15 thôn, lôn umu ka 20 thôn. Bèk na peugöt lôn lagèe aneuk mè sidéh. Na seutôt lôn bak keudè kupi. Neujak hôi lôn hana meujan-jan. Tanyong bak aneuk, "Hai, kah soe po darah nyang beutôi? Meunyoe lôn ma keuh, soe bi ie susu keu kah, peue lôn peue leumo? Meunyoe leumo, éh lam weue." Beuteugaih geutanyoe ma, bèk ma tom. Bèk ma gob ma geutanyoe mumpue cap that. Na keujeuet droe ku sabe roh kupeugah keuh. Hai aneuk muda meutuwah, ikah peureulèe peurumoh keu beutari, tapi lé aneuk geutanyoe, watèe peurumoh tanyoe, tanyoe kana peurumoh dan kana aneuk, aneuk tanyoe hana ipeureulèe ma itari, na kateupeue? Lé ureueng inong hawa geulakoe beuganteng. Hai dara, aneuk kah hana hawa ya bui beuganteng. Pakon? Meunyoe lewat ganteng biasa aneuk nyoe deuk. Meunyoe ma lewat tari, tari mi han masak iruboh, na kateupeue? Meunyoe tari-tari that, até ijak bak dapu icingklot. Pakon? Madang. Watèe plè minyeuk lam beulangöng, nyan ko jiôh ideng, iya ko ipe. Ucè. Oh tipe minyeuk bacut bak keumasén, "Oku." Bencong, kon inong bencong. Kupeue ma tari meunyoe aneuk deuk, nyang ipeureulèe lé aneuk ma ikan tari, ma nyan beuna budi, beuna gaséh sayang. Meunyoe ma lewat tari, aneuk ireumpok meu'en tai. Pane teuma iya ima nyoe, uroe 24 jeuem baca reumeh. Boh ceulak hampah ceulak, lheueh ceulak ka gadôh lip. Óh lheueh nyan watèe kana lip kali budak. Ka lewat lagak, nyan hana masak bu, teulah tabeudôh. Teungoh gohlom na aneuk miet, nyoe beutari. Tari nyan peureulèe ala kadar, nyang geupeugah wajhun jamil jeuet, bacut, bèk hima oh. Mandum na ukuran tari relatif lah. Kaya meunan deh. Ha? Ha, meunurot ureueng jih, meunurot mata. Ha, teuma até tapeugah tari nyan, tari nyan bak droe teukan bak gob. Asai bak droe teuka tari, ka jeuet, walaupun hi geuh maom. Nyoe, maka bèk salah-salah target, bahaya. Mita peurumoh nyang na akhlak, mita lakoe nyang na akhlak. Ilôn sabe roh lôn peuingat pakon, ramé that masalah. Ureueng geujak u dayah geupeugah, "Bian beu Yasin, bian meudoa ngon beureukat doa, doa ni yatim, peue masalah lakoe lôn hana geuwoe ka lhèe uroe." Pat meurumpok lakoe nyan sampoe hana itoh woe. Uroe nyan ideh bak ku download-download meurumpok geuh nyan. Teungoh geudownload, meurumpok lakoe bak Facebook, keunan jeulaih. Meunan cit lé peurumoh, bèk meunan ni tanyoe mita. Mita beudeungon jalur agama. Dan óh watèe tanyoe mita beujalur agama, harus ada ketentuan agama. Bahaya meunyoe aneuk nyoe salah target ih bak ilmu udép. Uroe nyoe lé aneuk manyak, aneuk manyak nyang muda-muda, remaja-remaja. Ilôn lôn peugah, hai adoe meutuwah, adak beungéh keu lôn peugah. Ma kah nyan geutanggong jaweueb ngon Allah beuh. Hai ma, hai yah, droen tanggong jaweueb ngon Allah. Allah Taala neukheun, "Wal yakhsha." Kalau kita merasa nyaman padahal anak kita tidak punya ilmu pendidikan agama, kamu dalam tahap berbahaya. Nyan perlombaan tanyoe ka keuneuk kalah. Watèe ka keuneuk abéh, itanyoe cukup jiôh mantong deungon garis finish. Artinya, meunyoe kana aneuk, nyan tanggong jaweueb ka rayeuk. Neukheun lé Allah Taala, "Beuya keuh, 'et na ukuran ya." Beuteumakot. Pareksa aneuk nyoe. Nyoe ikah ka lheueh ka seumayang gohlom. Lôn nyoe yah keuh, lam darah kah na darah lôn. Maté lôn teungoh darah kah, darah lôn tinggai bak kah. Meunyoe kah beurmasalah inoe dalam dunia, lôn lam kubu ideh hana aman. Hai aneuk meutuwah, meunyoe hana kapatéh lagèe lôn peugah, kapreh, kupeugöt droe keu burông, meunan lagèe peugah. Cocok uroe ku teungoh kucegah keuh. Hanjeuet, sabab hanjeuet, meunyoe jeuet ku, gob jai ureueng ceumeukah. Teungoh taéh hai tanyoe, teungoh muda-muda, teungoh tajieb kupi, nyang teungoh tameu'en api, ma dalam kubu ideh ka geutumpo lé malaikat, geulakèe idin neubi kuawoe keudeh siat. Puwoe keunoe, gui keunoe, puwoe keunoe. Bék takira nyan hana berbahaya. Allah neukheun, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalau kamu pulang menghadap daku, sedangkan kamu punya keturunan tinggal di dunia, posisi mereka dhi'afa, lemah, tak berdaya. Nyang paleng brat masalah teungku aneuk yatim nyoe. Aneuk yatim nyoe tinggai, igi mak tukang arahkan. Nyang keujeuet geupeugah aneuk yatim nyoe geuyue bina ramé-ramé pakon? Karena ayah jih, darah dasar jih ka keudeh. Tanyoe lam donya nyoe, nyoe fotokopi yah teuh. Tanyoe fotokopi ma teuh. Peue atra nyang tapeubuet lé geutanyoe akan berlaku. Peue atra nyang na bak ma akan berlaku bak aneuk. Meunyoe aneuk na geuibadat, mak juga bahagia. Meunyoe aneuk jipeubuet maksiat, mak juga akan menderita keluarga tanyoe. Geutuntut lé Allah Taala. Kalau kupeuingat jameun, bék sampai maté kah aneuk kah na seumayang beuh. Meunyoe diilanya agama lôn, dang-dang iwoe jih kuilanya kah, geupeugah lé Allah. Oh, han tapatéh, ciek bui lé. Uroe nyoe masalah nyoe teungku na ureuëng peutabeue. Na ureuëng jak peugah, na pulan, na pulet. Inilah yang ditakuti oleh orang-orang tempo dulu. Karena geukheun, hai, sigohlom trok ureuëng peutabeue agama, nyoe gohlom trok musoh, ka karat bubagaih. Bék goyang kah watée awaknyan singoh jipeugah haba. Uroe nyoe ka mulai, keupeue tajak meurunoe agama, keupeue pulan, keupeue pulen, keupeue nyoe, keupeue jih. Karena dalam bahasa Aceh, meunyoe tapatéh haba kitab, u tupée kab han tareumpok pajoh. Sang-sang lé ureuëng jak beuet, lé ureuëng pajoh u tupée. Nyan teungku bahasa hinaan, bahasa sindiran. Nyan haba-haba lagée nyan kana Allah Taala neupeuingat, cuman nyang paleng rayeuk geupeuingat lé Allah. Sebelum kalian mati, maka bertobatlah. Sebelum pintu tobat Aku tutup, maka bertobatlah. Tubu ilallah qabla an tamut. Bertobatlah kepada Allah sebelum pintu taubat itu tertutup, sebelum kalian itu mati masuk dalam alam barzakh. Na watée teungoh pintoe tobat geutôb, watée trok uroe kiamat, ka jiteubiet mata uroe rot barat, nyan amal keubaikan han geuteurimong lé. Sigohlom hana geuteurimong, ibadat nyan geuteurimong. Óh watée dudoe geupeugah lé nék-nék tanyoe, hai, sigohlom geutham jak beuet. Sigohlom trok awak tham jak bak majlis taklim. Ka jak bék ka pre-pre, sigohlom maté teungku ka jak beuet. Hai aneuk meutuwah, sigohlom droe keuna masalah, bék ka mita masalah. Hai aneuk meutuwah, sigohlom droe keuh itham lé ureuëng laén bak ka ibadat, ka ibadat. Seumbahyang nyang ka tinggai, ka kaza. Sigohlom trok awak tham, hai bi kaza seumayang. Ka kaza bubagaih, singoh itham kah, hai bi kaza seumayang. Nyan ata geupeugah jameun teungku, lawét nyoe ka trok. Sabab kana keulompok, bahkan kana di Aceh, orang-orang yang berpendapat sembahyang yang ditinggalkan tidak wajib dikazakan. Yak mé hadih-hadih, yak mé hadih-hadih salah keudroe. Artinya salah dipeuguna hadih. Darah hadih-hadih kuri nyang meuhé ka keunong keu ureuëng agam. Na hadih neupeugah Nabi, "Kunna nu'maru biqada'i shaumi wala nu'maru biqada'i shalati." Kami diperintahkan qada salat, tidak, kami diperintahkan untuk qada puasa, tidak diperintahkan untuk qada sembahyang. Soe baca hadih nyan? Siti Aisyah. Nyoe hadih nyan? Nyoe. Sahih hadih nyan? Sahih. Makna jih, kamoe geupeurintah lé Rasulullah geuyue qada puasa nyang ka tinggai, tapi kamoe hana geupeurintah qada puasa. Icok lé awak nyoe keu beurangkasoe meukat hadih nyan. Jeuet keu keusimpulan, nyang wajéb qada puasa, seumbahyang hana payah. Na hadih jipeugah, "Hai bang, nyang ka neubaca-baca hadih nyan, nyan kon hadih ureuëng agam, meubencong hana roh, tapi hadih ureuëng inong." Nyan hadih ureuëng inong meuhé. Ureuëng inong trok hiet, seumbahyang tinggai. Meunyoe trok hiet lam buleuen puasa, puasa juga tinggai. Abéh trok hiet ka abéh puasa, ka uroe raya, puasa qada, seumbahyang hana payah. Keu ureuëng inong meuhiet, meunyoe tinggai seumbahyang gara-gara hiet, hana payah qada. Ureuëng agam hana hiet, teutapi hadih nyan ka meukat. Na ureuëng bloe. Nah, ramé duek. Pakon? Inan mangat. Ka jameun ka geupreh-preh, pat na teungku-teungku Jawai saboh nyang peugah hana wajéb qada seumayang. Ka trok. Nyang peugah bangai, nyang deungoe ngon santeun barang. Óh watée peugah biet-biet ka hana geubeudéh. Nyoe uroe nyoe ka trok itham. Itanyoe i Aceh gohlom berlaku. Artinya, tameudoa bèk trok. Geutanyoe mantong jeuet tajak beuet lagèe nyoe. Tapi i luwa Aceh Teungku gohlom. I Jawa teuh geutelepon lé ureueng tanyoe, ureueng Aceh, geupeugah, "Weueh teuh. Abiya, kamoe inoe gohlom jeuet meuék beuet. Pakon? Hana aman keuadaan." Peue teuma masalah, lagèe masalah lawét nyoe. Nyoe peunyakét nyang lawét nyoe. I Malaya, kon hana jak beuet, kon majlis taklim hana. Na ramé seumeujid nyang gohlom na Jumat. Kon jamaah. Meunyo seumayang jamaah, sigohlom beurlaku, jamaah ramé-ramé gohlom. Kana geupeugah lé ureueng jameun, hai kadang beukrab-krab, dua uroe treuk payah dong jareueng-jareueng. Ka trok, pakon? Pakon trok, idong corona bak teungoh. Seubeutôi jih lam kitab ka lheueh geupeugah, jaga jarak. Khalwat, bèk terlalu berdekatan. Ha? Ka lheueh geutham dalam Al-Quran dan dalam syariat, i Nabi ka lheueh geupeugah, bèk khalwat-khalwat, jaga jarak. Hana sapeuteng. Nyai inong agam ini itu, dum meusapat-sapat, meusapat-sapat, trok corona, thép mai jareueng. Nyang keujeuet corona nyoe, idrop silapeh kulakèe terima kasih. Terima kasih kepada Tuan Corona. Karena ka hék tapeugah ladôm hana sapeuteng. Nyan rata ureueng peugah. Bar uroe nyoe tutup. Diskotik tutup. Tempat keramaian yang biasa mengundang kemaksiatan uroe nyoe tutup. Soe keuneuk tôb, hanjeuet raya rot Natal. Soe keuneuk tham, bèk na Natal. Tapi kali nyoe, terima kasih corona. Thép mai. Hanjeuet imeuthu marjun kali nyoe, bèrèh barang. Nyoe payah tameudoa corona upaya umum. Teuka kalau gendai, ha? Jadi, tanyoe juga berterima kasih kepada pihak, ha, kepada pihak-pihak yang telah mendukung. Artinya di Bapak Kapolri ka lheueh geupeugah, bèk na perayaan Natal. Tidak boleh. Hanjeuet na bakar-bakar petasan. Soe nyang treun marcon, putreun marcon lam punyueng kah. Hanjeuet na. Jameun tanyoe susah teuh. Susah teuh untuk tajak tham ureueng hai bèk jak bak keramaian nyan. Karena leubeh-leubeh tanyoe ureueng Islam ka nyan piasan teuh. Meunyoe biet, tadukung, tagalak keu thon barô, roh meugalak ata gob. Keunong ayat teungku. Kon pasai ayat. Keunong undang-undang, udkhuluha fi silmi kafah. Tamong dalam Islam biet-biet, bèk siteungoh-siteungoh. Treun ayat nyan beugöt, até tangieng dalam tafsir, na salah sidroe sahabat nyang salah tingkah. Gobnyan ka geutamong dalam Islam. Awai gobnyan ureueng Yahudi, agama Yahudi. Dudoe geutamong lam Islam. Nan geuh nyan hana salah lom. Abdullah bin Salam. Beliau orang kaya daripada kalangan Yahudi, Yahudi Madinah. Lheueh geutamong dalam Islam, uroe Sabtu gobnyan teutap mantong geujalani keubiasaan. Gobnyan han geutem pajoh sie unta, sabab bak awak Yahudi unta nyoe hareuem. Gobnyan mantong teuingat karena teubiasa hana geupajoh. Watèe trok uroe Sabtu, gobnyan leubeh necis keuhidupan geuh. Pakaian gobnyan leubeh lagak. Óh lheueh nyan, putra nan perhiasan-perhiasan geupakè. Karena teubiasa, karena uroe Sabtu uroe Yahudi, uroe Jumat uroe geutanyoe, uroe Minggu adalah uroe Nasrani. Treun ayat, "Udkhuluha fi silmi kafah." Jibril peugah bak Muhammad, "Yue tegur siat, Abdullah bin Salam, ci yue tanyong bak Abdullah bin Salam, ka beutôi jih dimeuiman peue gohlom? Meunyoe ka beutôi dimeuiman, tamong Islam beupah-pah." Geutanyong lé Rasulullah, "Peue teuma nyang jeuet keu masalah?" Umar bin Abdul Salam bermasalah, wahai Muhammad. Peue masalah? Allah Taala beungèh geuh. Pakon beungèh Allah Taala keu Umar bin Abdul Salam, kepada Abdullah bin Salam? Karena Abdullah bin Salam setiap hari Sabtu dia masih ada warna Yahudi. Meuwarna hanjeuet. Bajèe hana hi Islam, beungèh keu Allah. Nyoe teungku keuhormatan, toleransi menurut pribadi. Nyoe tidak peugah lagèe nyoe ka hana toleransi. Meuicoh dan toleransi nyoe. Rasulullah kiban geutoleransi lé Rasulullah. Itanyoe ureueng Islam bèk dipeurunoe geutanyoe, ata hana beutôi. Itanyoe na aturan, ureueng Islam nyoe göt that geudidik lé Rasulullah. Nyang hana tu'oh aturan Rasulullah, ureueng hana jak beuet. Ureueng hana meurunoe ileumèe agama, ataupun ka lheueh geumeurunoe han item muphom. Rasulullah pendiri HAM di dunia. Sigohlom trok Rasulullah, hana HAM ngon lam donya nyoe. Nyang peugöt HAM kon Yahudi, Nabi Muhammad. Jameun Nabi peugöt pengumuman. Jaga hak-hak orang yang mesti dijaga. Kon lagée peulanggaran HAM nyang ipeugah lé nyoe na video hana kutusoe keu hana kutusoe deungoe droe. Nan kalon video nyan hana kutusoe na droe. Pelanggaran HAM adalah pelanggaran HAM. Yang dimaksud dengan pelanggaran HAM adalah pelanggaran HAM. Hana kutusoe deungoe droe. Hana item phom ku. Aléh teungoh geumeurunoe baca, aléh hana gét trang kacamata. Hana kutusoe na. Dah na payah meusoe deh. Nyan tapeugah dari hi tanyoe taupai gob. Nyang peugét peulanggaran HAM bak masa Rasulullah geuancam lé Nabi. Neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe geutanyoe tamuprang, ka trok watée untuk muprang. Aku perintahkan, jaga kaum perempuan. Inong kafé bék na meusidroe pih nyang lôn teupeue teraniaya," geupeugah lé Rasulullah. "Jangan kalian bunuh orang perempuan. Lindungi perempuan hamil. Lindungi gadis-gadis remaja. Lindungi kanak-kanak. Lindungi lansia, laki dan perempuan. Orang tua daripada mereka. Jangan ada yang tersakiti. Selamatkan mereka, karena mereka tidak melawan Allah." Nyan ban kaedah prang masa Rasulullah. Nabi nyang peugét aturan. Dan Nabi juga nyang peugét perdamaian. Le that hai Nabi geupakat tuka tahanan. Artinya, peulheueh awak lôn ngat kupeulheueh awak kah. Na perdamaian. Cuman ibeudôh kafé uroe nyoe dipeugah tanyoe teroris. Ipeugah geutanyoe hana toleran. Padahal mereka takut kalau umat Islam bangkit, kedudukan mereka akan menghilang. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe sipeungeut lé nyoe munggu. Tanyoe ka ipeungeut-peungeut. Pakon? Hana péng nyoe. Ureuëng Islam uroe nyoe kan lheueh ngeut teungiek-ngiek meureuh lom. Beu-o kubrat. Hai takalon lawét-lawét nyoe ka meutamah brat. Tidak ada yang na kiban droeneuh keu corona lawét nyoe. Meulanya lu. Tameudoa keudeh bak gadoh corona. Paki teuma meunyo hana lé corona, hana lé BLT. Hana lé bantuan ku peugah droe lagée bu seulawah. Gadoh preh-preh kulét pisang gob beuh. Nek tanyoe hantom geulakée péng bak. Hana tom geulakée péng bak gob. Leubeh-leubeh péng hana moh saoh. Na keujadian jameun nanggroe Aceh geumutang bak keurajeuen Inggréh. Rab abéh nanggroe-nanggroe teuh. Inggréh diputang beurojéh keu nanggroe Aceh, ipreh pajan hai tabayeue, reuncana ineuk cok Aceh keu Inggréh. Beurojéh. Pajan masa Sultan Awai. Masa Teungku Chik Peulangkahan ataupun masa Teungku Chik di Anjong, masa Teungku Syiah Kuala. Watée nyan Aceh payah membayar utang untuk Inggréh. Na geumutang meuh Inggréh lé nek tanyoe, lé raja jameun. Trok bak tempo hana ngon bayeue. Nyang keujeuet dalam sejarah, kalau seandainya nyoe lôn peugah ngon phon, ngat tanoh, ilôn pih teungoh lôn meurunoe, kon sok pahlawan. Bangsa yang paling durhaka, bangsa yang tak bisa berterima kasih kepada leluhur mereka yang telah mendamaikan dan membawa semuanya untuk kebaikan anak cucunya. Tanyoe uroe nyoe lewat kaprah, salah kaprah. Bak kubu ulama, bak kubu raja, kaya meurunoe TikTok, hana kutune aneuk manyak muma. Na ureuëng peuleumah video bak droe ku, meunyoe na droe ku inan kuikat bak peureudée pita, bak peureudée kayée nyan kujak mita uleue lhan kuyue uet. Nyang kan buet jih. Nyang keu nyan generasi pungo, generasi TikTok. Hayak joget-joget inan, yak meulagu-lagu India. Hitan, meu India gleng kan hi. Pulang tapeugah India, ini, India gleng, hitan, meunyoe Hindustan hana barang. Béklah brat-brat that. Bék maju-maju that. Meunyoe maju-maju that lagée nyan hana gét lé. Itulah nyang geukheun hana akhlak. Teungku Chik di Anjong nyang tukang peuseulamat Aceh nyoe. Kan manusia hana lumboi, Bu. Teungku Chik di Anjong nyang peutheun Aceh. Kalau Teungku Chik di Anjong tidak ada, Aceh hilang, Indonesia tak merdeka, beuh. Nyoe kupeugah sejarah, beuh. Ngi, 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 nang doa. Iya. Kiban cara geubayeue lé Teungku Chik di Anjong. Watée nyan Raja Sultan Mughiyat Syah, igat nyan meunoe neupeugah, "Nyoe hana cara lé ngon tabayeue, tanyoe hana péng. Hana ngon tabayeue. Man pakriban?" Jak bak Teungku Chik Yan Jong lakée bantuan. Han tajeuet jak, geukheun lé utusan. Hana peue neupeugah lôn yue jak. Geumé lah ala kadar, neupeugah singkat, geumé ala kadar makanan, karena geujak saweue ulama, geumé bungong jaroe bacut, kan geulakée, geumé keu oleh-oleh. Geupeugah hai, raja geupeugah meunoe, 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 Teungku Chik Yan Jong geupeugah nyan bék bak lôn neupeugah, neupeugah bak Syiah Kuala. Lôn hana mampu lôn bayeue. Lôn hana keukuatan sapeue. Lôn nyoe ka tuha. Hana lôn tueng peulaku lôn. Meunyoe dub-dub nan utang lôn hana ngon lôn bayeue. Sayang lôn keu raja. Meunyoe hana raja, meunyoe hana nanggroe, keupeue tanyoe tapeugah haba? Nyang keu jeuet dudoe teubiet lagu. Ha? Meunyoe teukeudi gadôh adat, reuloh agama. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng awai, ka lheueh geupeugah nazar, maté raja, gadôh nanggroe. Meunyoe raja nyoe hana beurlaku lé, nanggroe geutanyoe hana yuem. Nyang keu jeuet meunyoe peumimpin geutanyoe hana teugas, hana iboh yuem lé gob, nyan nanggroe-nanggroe tadi pih na. Nyang ka lheueh keujadian beurojéh beurojéh. Nyang keu jeuet ureuëng jameun han geutem, geuilah dayah. Kheun Teungku Syiah Kuala, dudoe ka geujak bak Syiah Kuala. Kheun Syiah Kuala, lôn hana mampu. Nyang mampu peuglah utang nyoe, jalan satu-satunya yang bisa melunasi utang nyoe hanya dengan Teungku Chik Yan Jong. Neujak aju hana peue-peue. Neupeugah ka lheueh neujak bak lôn. Lôn ka lheueh jak bak gobnyan lom. Geukheun Teungku Chik Yan Jong, meunyoe ka meunan geupeugah, berarti ka jeuet. Rupanya Teungku Chik Yan Jong gobnyan kon jual mahal. Teungku Syiah Kuala kadi, bék sang-sang meulangkahi. Ka kheueh kheun Teungku Syiah Kuala, kheun Teungku Chik Yan Jong, nyan putra lam tabak nyan. Na oleh-oleh dari Raja Abu. Ka jeuet keubah nyan. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, nyoe ka lôn teurimong, neuwoe inoe keudeh u istana, neulapor bak tuanku raja, neupeugah bak sultan, ureuëng droeneuh neulakée idin, neukalon karong-karong nyang na inan di istana, neukalon eumpang, neujak ulée lheueh, ulée lheueh uroe nyoe, neujak ulée lheueh, trok keunan, neukuet anoe. Neukuet anoe, anoe nyang na bak binéh pasi nyan lam eumpang, ubé ék neukuet, ubé seb eumpang. Kuet, ho kamoe mé anoe nyan, peuduek inan bak ulée dudoe. Peuduek bak binéh krueng. Pakon meunan Abu, peubuet laju. Lheueh neukuet, eumpang neuikat. Lheueh neuikat neukeubah inan. Bék neumé taho. Teungoh beungoh neuriwang keunoe lom. Gét, geupeugah lé ureuëng. Geulapor bak raja, teungoh beungoh jibalek lom. Geukheun lé Teungku Chik Yan Jong. Nyoe pat tabak, nyang tabak neumé baroe, nyoe neucok neupuwoe bak thon. Neujok bak raja. Watée geuneuk buka tabak nyoe lé raja andreut, neuyue baca, nyoe, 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 nyoe. Neuyue baca bak raja, beulillahi ta'ala, beuikhlas, mengharapkan ridha Allah, bantuan Allah dengan kemuliaan Nabi Muhammad, geubaca nyoe, nyoe, nyoe. Lheueh geubaca, barô geubuka. Bék neubuka lé ureuëng droeneuh. Beugét nyan buka, beuraja buka. Gét. Neucok eumpang nyang neupasoe anoe baroe, neubeuet, neupuwoe u istana. Watée geubuka eumpang treuk, nyang buka eumpang sultan. Neupeugah bak sultan, neuyue baca lagée doa ataupun lagée nyang lôn yue baca bak geubuka tabak. Gét. Cok eumpang nyan, cok anoe puwoe u istana. Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Kullu syai'in yakunu bi iznillah. Geucok tabak, watée geuneuk buka, geubaca nyang geuyue baca lé Teungku Chik Yan Jong. Hana ureuëng nyang hana taajub. Asoe tabak beurubah 1000 deurajat. Dasar kuéh watée lheueh geubuka ka jeuet keu méuh. Ubé-bé na raya méuh, ubé-bé na raya kuéh. Mamé teukeudi geupeugét meuseukat saboh tabak, nyang keumah saboh tabak aju méuh. Ubé-bé raya. Óh lheueh nyan jameun na bhôi. Na ka nyang bhôi jameun, bhôi eungkôt jameun. Ngon tarhom ureuëng u ageu. Ubé-bé nan bhôi, ha, ubé-bé nyoe, ha, bhôi eungkôt jameun. Ha, kan bhôi eungkôt ata geutot-tot lé ureuëng lawét nyoe, ubé nyoe meukai gon. Nyoe bhôi eungkôt jameun tujoh tapajoh, gohlom habéh. Nyang tageumé-mé bak ureuëng, bak ureuëng meukawen. Keu karah, bibi boh u nyoe keu karah. Jeupang susah hai baroe jih teuja u Aceh. Kiban cara geusok-sok gitu kan. Mangka hayeue nek tanyoe geureumpok peungeut Jeupang lah. Di Jepang hai jeuet pajoh, udah bileueng-bileueng kiban cara musoh. Keukara. Nyan geukheun budaya, Teungku. Awak lawét nyoe bèk ilèe tapeugah tayue peugöt, tayue pajoh. Hai teu'oh lé. Ka canggih. Kana roti Nutri Putra nan sari roti nyoe, sari roti jih, di tapajoh, darah-darah teuma meh. Jeuet keu meuh. Eumpang, lam eumpang jeuet keu pirak. Padum boh eumpang, hom hana meurumpok bileueng. Jai that-that, ubena eumpang meugeukot anoe mandum. Nan keu jeuet tutue Banda Aceh, nan tutue Panti Perak. Pakon geukheun Panti Perak? Anoe lam eumpang dari meuh jeuet keu pirak. Anoe geukot, teungoh beungoh pirak jeuet. Nyan Wahabi maté mai hai patéh. Pakon hanjeuet jih sabab? Hanjeuet i, neu-in teuntu hanjeuet. Hai patéh jih kurang mana? Pakon hai patéh hana geubi keulebihan. Bèk ilèe na meuakai han trok untuk dipike. Nyan Wahabi. Wahabi bangai, aneuk manyak teulak buleuen lahé, anti buleuen lahé. Geucok bhôi saboh nyang ka jeuet keu meuh geujok bak Raja Inggris. Bèk kaya ancam-ancam bansa Aceh beuh. Ka pike kah kamoe ureueng Islam biek hana bayeue utang, geupeugah lé raja geutanyoe. Sabab kana meuh. Nyang keuh tanyoe nyata nyan ka han gadôh. Watèe phôn ka meuklik app, ka trok lalu tiep bintéh, meutableut han teujeuet lé. Watèe kana raya lom tu nyoe. Ngon lôn biasa. Ureueng Aceh. Ureueng Aceh di bansa teuleubeh leumo pungo-pungo hanjeuet ureueng kok, hanjeuet leubeh kok. Sering tadeungoe ureueng meudawa-dawa lagèe dai kupi, "Peue kah ka pungo-pungo droe keu ngon lôn, padub pungo kah ngon kusipat pungo lôn." Pungo hanjeuet ureueng keu ureueng Aceh. Gawat. Phôn lom bayeue geukheun, ai, nyoe pat ata kah. Geubi leubeh. Nyoe pat seudeukah, walaupun kah hanjeuet kateurimong. Karena ka kabantu, nyoe pat terima kasih. Bèk kaya ancam bansa kamoe. Biek kamoe kon biek hana bayeue utang. Tapi kapreh kana gohlom trok watèe. Dudoe di Inggris watèe ingieng meuh han tayue, hai bhôi. Bhôi kon ka jeuet keu meuh. Hai woe-woe Inggris bangai hai jih han tayue. Icok iman ingieng. Hai, latèe kiban cara angkot lam laôt nyoe ka jeuet keu meuh. Nyan teungku karamah. Idroe ku teungoh kumeudoa, teungoh kumita, teungoh kuseutôt lawét nyoe kan, nyang geuyue kheun nyan. Nyan nyang peunasaran, ikan hireuen kulang tabak jeuet keu meuh. Nyoe kujak-jak, kumeurumpok-meurumpok ngon ureueng tuha-tuha, keuneuk jak tanyong, bak soe na geupulang doa nyan. Kana doa-doa tabiat, hai doa nyang geuyue kheun lé Teungku Chik di Anjong bak raja. Nyoe watèe geubuka tabak antre, mohon bak Allah dengan bantuan Allah geubaca nyoe, nyoe, nyoe. Ka hana le kah? Padum boh? Lhèe boh, tapi droe kuban lhèe boh hana kutu'oh. Meunyoe kutu'oh, sép mai tiep malam kubaca. Cok ju padi saboh umpang kukheun lé kubaca lé, guna ku watèe kubuka kubaca lé, kuruwah lé. Kon hawa lôn keu kaya, hai kupike rumoh aneuk yatim tiri. Hai lôn pike ureueng gasien hana teumpat éh. Nyoe nyang hawa teuh. Makanya lé geutanyoe teungoh tajak beuet bèk ragu. Ureueng jak beuet nyoe bèk ragu keudeuk. Geupeugah lé Sahib Jarumiyah nyang karang kitab Jarumiyah, geuwasiet bak aneuk murit gobnyan, "La li sahibil ilmi ma'ku," tidak ada penuntut ilmu yang lillahi ta'ala. Kalau Allah telah memberikan ilmu kepadamu, karena engkau jujur dalam mencarinya, Allah akan memberikan kepadamu. Ingat, kalau ilmu setelah engkau dapatkan, la ma'kuta abada, engkau itu tidak akan pernah menjadi manusia papa untuk selama-lamanya. Tidak akan pernah terjadi para penuntut ilmu itu pengemis. Bèk yo neucupo bak aneuk aju aneuk u dayah. Teuma teungoh ijak beuet kadang le masalah. Na pulan, na pulén ka geutarek ôn punyueng, teungku, hai kiban han geutarek teuma. Batat ih, ka geucukôp peureulèe cit kareuna han sép oksigen. Meutheun ngon ôk watèe tasurah. Peureulèe, geuindram lam kulah, pakon, geuneuk ngieng pat boco halôh. I kamoe meuseumanoe-seumanoe ureueng i dayah, ipat jitanyong bak Bapak Daramil. Untuk lewat teuntra, kan pura-pura Teungku latihan teuntra, kon latihan jeuet keu bencong. Kan jak tumpang-tumpang kiin. Kan peugét-peugét meunan. Latihan teuntra, bak gobnyan tanyong nyang latihan. Itrom lé komandan, iho lam kulam rhot. Hana teungoh, idéh lam kulam. Siap dan. Nyoe, Pak. Gobnyan ka lheueh geutheun, mai gobnyan uroe ka geuhambo laén lom. Ti meunan jih. Meunyoe teukeudi han jeuet lagée nyan, han meujan lewat. Meunyoe teuntra cengeng-cengeng that, nyan han meujan lewat. Teuntra beucarông-carông, sabab tanyoe tajak muprang. Meunyoe lewat-lewat that santai, lewat meunan-meunan, nyan óh watée muprang, hana meurumpok teumimba Teungku. Ireumpok cok budé lé musoh, icok aneuk granat ipasoe lam luweue. Geupike lé ureuëng aneuk granat nyan putra boh tutui ka masak. Mat-mat bangai. Watée trok nyan ureuëng jak beuet nyan ureuëng muprang, nyan itanyoe teungoh tajak beuet muprang. Kadang bupah, bék keunong aneuk panah bak igoe keuh. Jaga posisi. Seumanoe-seumanoe nyoe keupeue? I kamoe gurée-gurée nyang ka na i dayah, i kamoe ka lheueh geuseumanoe jameun. Kon meubalah deundam. Kamoe ka lheueh meujak beuet. Tanda ureuëng lam donya nyoe dua macam. Na ureuëng udeb, na ureuëng maté. Nyang hi ureuëng maté, nyang keu ureuëng teungoh. Iéh bunoe poh 12, poh 5, i gob ka hi beudôh. Iji gohlom trok watée beudôh. Nyan diaréh jak lapor. Teungku ipat lam sagoe jih hana ibeudôh lom. Ka lheueh kapeugoe, ka. Kiban kapeugoe, ka hék kamoe peugoe hana ibeudôh. Kan kadang ka meuninggai. Oh, hana kamoe teupeue. Ci peuet ié lé beu. Geucok ié lé aréh geupeuet. Hana jaga. Saboh gayong apa? Hana jaga. Saboh drom. Ka jeuet meulangue lam bilék. Gohlom jaga. Nyan insya Allah ureuëng-ureuëng kaso-kaso lam kulah. Nyan meunyoe bit hana jaga, berarti innalillahi wa inna ilaihi raji'. Ka meuninggai lah. I kamoe meuseumanoe kan barô akai, watée neujak jok udeb, nyang susah kamoe meunyoe maté hana muphom sabab nyan beuki. Sabab nyang ka teujadi, ureuëng maté nyang maté biet-biet, nyan teuh taseumanoe han geubeudôh lé. Maén-maén ada nyang ka meuninggai kan? Nyang ka geukheun meunasah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Na keujadian daerah droeneuh. Até geuseumanoe lé Teungku Imum geubeudôh. Geupeugah lé manyét, "Nyoe sagoe nyoe ka lôn plè saboh," ka deuh. Meunyoe bit até taplè ié bak manyét ibeudôh, nyan soh gampông. Mandum ureuëng gampông nyan gaéh u lampôh jeurah. Cok gampông-gampông kah. Hai, nyaman. I kamoe nyan aneuk miet cék-cék, aneuk miet dayah nyan tiep até hana ibeudôh, i kamoe teuingat meu. Kamoe seksi jamaah. Kiban tacok sikap nyoe, kiban cara jih hana ibeudôh-beudôh. Na ureuëng kheun kadang ka meuninggai. Cara tateupeue jadeh ngon hana ka taseumanoe lé. Sabab meunyoe nyan manyét hana ibeudôh. Meunyoe kon manyét, insya Allah ibleuet. Alhamdulillah. Nyan barô ikheun. Peue droeneuh ma na peubungéh droeneuh keu kamoe? I aneuk droeneuh ban jaga teungeut nan teupeue ikheun. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da wa amun. Aneuk na alhamdulillah ikheun. I droeneuh na peugét masalah ngon kamoe. Jeuet ngon ureuëng nyang jeuet na peugét masalah. Meunyoe ngon lôn, meusigoe ngon aneuk neukudroe. Dayah-dayah gob, jak peugét reman aneuk geutanyoe. Sang-sang na roh geutanyoe bloe lampôh dayah muphom cap. Nyang ka lewat meu. Na ureuëng geujak geureutak-geureutak teungku, jeuet, teungku nyang jeuet neugeureutak. Meunyoe lôn, kudroe neuh. Lôn peugah lagoe nyoe sabab na lôn deungoe na aneuk miet neujak u dayah lôn, ka pike sigoe treuk nyan, bèk lé kajak. Sabab meunyoe batat idéh dayah lôn, nyan hana lôn denda, hana lôn denda, hana lôn denda pura-pura. Aneuk miet batat teubiet-teubiet komplek hana idéh, lam sel kujudoe. Dua boh sel polsek Jeunieb nyan ka kukontrak ilôn. Aneuk miet dayah batat beuhareuem kukeunan kupeue. Geujak mak, geujak ayah, geujak protes, keupeue abi aneuk tiek nak pasoe aneuk lôn lam peunjara lagèe pancuri neupeugah aneuk lôn. Lôn peugah, memang pancuri. Hana teupeue droeneuh aneuk droe cuma-cuma. Putra icu, icu ie kulah lôn. Man ie kulah, kiban cara? Ata lôn nyan ata droeneuh. Neupike droeneuh ie kulah nyan ata iteubiet lam tanoh kon, ata kubloe. Ie péh di dayah lôn buka. Oh, na neujok péh minyeuk 20 ribèe, man sép 20 ribèe dumpu-dumpu inan. Bèk le that neupeugah bang, neuwoe, nyan hana kutrok sigoe. Ha, nyan droen pencemaran nama baik. Dayah lôn na aturan, na notaris dumpu na. Aneuk droe langgar peuraturan lôn. Kan ka lheueh lôn peugét ban trai kah, nyan soe nyang teubiet lam luwa komplek hana idin, pulang-pulang puléh-puléh. Dudoe na geuteupeue peugah lé ikam nyang teuka di meunan-meunan kupuwoe keudeh. Bèk na culok-culok aneuk lôn lam peunjara. Jeuet bah. Sigohlom neupuwoe neudeungoe lé beu. Nyoe kupeubuet nyoe karena sayang keu droeneuh. Hai peue sayang neuh keu kamoe, malèe kamoe, kamoe malèe keuluwarga. Meunoe bah. Neuci jaweueb sikrek beujujur. Soe göt iéh jih lam peunjara 3 uroe, ngon neuduek droe lam nuraka hana teubiet-teubiet. Neuci jaweueb bupah, bèk peuglueng. Ilôn teuntra cit. Ilôn geudidik hai lam pesantren si ala militer. Nya, lam dayah ala militer, siteungoh militer dayah beudôh poh 4. Kita nyang poh 4 bai. Nyang meunan kan kumeusah-sah pun na sama latihan. Sama ka geupeugah. Mai gak nyan na budé. Itanyoe hana, kon hana, na gohlom tamat. Bahkan keunan budé geutanyoe ngon budé gak nyan. Budé gak nyan teuh geutimah, meunyoe geutimah itu bi aneuk. Budé nyang pukon seunjata tanyoe salah tamah itu bi aneuk. Peue? Doa. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu adalah senjata bagi orang mukmin. Nek tanyoe ka lheueh jameun teuh geumuprang, imé budé lé Belanda, imé moto tang. Watèe itimbak, hai teubiet aneuk. Itimbak ukeue u likot iteubiet. Meuninggai awak timbak. Iya trép u likot aneuk budé. Keupeue? Ngon doa. Ya Allah, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wa qatilhum ya Allah, aina ma takun. Bunuh mereka di mana pun mereka berada. Meuninggai kafé teungoh idong-dong. Han sép nafah hai teungoh iduek-duek. Ngon doa. Dai droe kuna doa. Mah na kukheun lom. Teukeudi han kukheun, kheun han kujeuet pakon, kukheun droe-droe kukheun. Sampai tanyoe pih hana geutimang deulok. Nyan lé ureueng jameun biet-biet geuh. Maka itanyoe bak tajak jok aneuk u dayah beubeutôi-beutôi, bèk yo-yo galak, bèk siteungoh-siteungoh, bèk meunoe, bèk meudeh. Maka pelajarilah agama dengan benar, oleh nyan jalani aturan beubenar. Meunyoe geutanyoe peureulèe beuseulamat dunia dan akhirat, adik-adik lôn nyang inong dan nyang agam, ingat adoe meutuwah keu mak keu yah teuh, hana tasayang keu ureueng laén hana masalah, sayang adoe keudroe, sayang keu mak droe. Mak tanyoe geukheun lé Allah, "Khafu alaihim." Hai manusia, beuyo gata keu aneuk gata, meunyoe maté gata, aneuk gata hana ileumèe agama. Falyattaqullah, meunyoe gata yo teuh keu lôn, patéh peuraturan lôn supaya ngat seulamat. Bèk sampai tanyoe dalam dunia nyoe terlena oleh kehidupan dunia. Allah Taala ka lheueh geupeuingat, "La tulhikum amwalukum." Bèk terbiasa geutanyoe. Bèk dilalaikan lé donya dan harta dan keluarga, sehingga kita lupa kepada Allah. Meunyoe geutanyoe lupa kepada Allah, faulaika humul khasirun. Di donya rugoe. Artinya maté tateubiet lam donya nyoe han seulamat iman. Uroe kiamat yakni jeuet asoe nuraka. Nauzubillah. Maka sebelum telat, sebelum terlambat, segerakan perbaiki kesalahan-kesalahan geutanyoe. Bèk lé takhianat Allah, bèk lé takhianat di ateueh perintah-perintah Allah. Tobat terhadap kesalahan. Insya Allah, peunyakét lawét nyoe, covid nyoe akan gadôh ngon tanyoe tataubat. Covid meutamah kuat karena ureueng gohlom sadar untuk berbuat kebajikan. Maka, arahan-arahan nyang bersifat keselamatan neupatéh mak meutuwah. Jangan terlalu lé geutanyoe, bèk terlalu beuhe. Tatu'oh tan sapeue han. Tanyoe ureueng meuiman, bèk ilèe corona nyan, ha? Bèk ilèe corona nyang jih nyan virus. Na rôh dalam bahagian ileumèe nyang tajak mita bak rumoh sikula. Dia itu bahagian zat daripada kimia. Jangankan corona yang memang ada dibicarakan dengan ilmu pendidikan, yang ada di dalam pembahasan-pembahasan orang biasa, burông nunggu. Burông nyang hana ipeugah bak buku. Itu ada pedih sih. Puem corona. Tanyoe ureueng meuiman, bèk ilèe tapeugah corona nyang ka lheueh tangieng na lam buku. Artinya dia itu bahagian zat unsur kimia. Meunan nyang ka lheueh ipeugah lé awak medis, itanyoe nuraka ngon syeuruga tapatéh na meuta-eu gohlom. Ureueng meuiman geupeucaya. Cuman lé geutanyoe meunoe, bèk ipeungeut-peungeut teuh. Kiban hi lé corona nyan, hai ka lheueh goe tapeugah, corona nyan hana teunoh kiban hi di. Man tapatéh. Hai tapatéh ka jui lé. Man tapatéh kana hana na bu, mampu trang kargon dah. Kan ka ipeungeut teuh. Na droe ngon Tuhan. Tameudoa bak amphon desya. Keu bèk lé ipeungeut. Dan hana pih ureueng peungeut. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe bijak, na keujeuet payah tabeuet lhèe macam ileumèe. Tasawuf nyoe payah beuna lam ulèe teuh. Beuna dalam pencarian. Na tauhid fiqah tasawuf. Tauhid tasawuf fiqah. Corona nyan geupeuna lé Allah. Biasa mantong, berarti sama geutanyoe. Kadang droe teuh corona tapeugah gob. Óh lheueh nyan ka lheueh tamubat hana puléh, pulang bak Allah, saba, geupeuamphon desya. Teuma cara bèk keunong peunyakét bagi, jaga diri. Bèk tatiek droe dalam binasa. Bèk tapajoh ata nyang geularang lé Allah Taala. Tamudép lé geutanyoe beugleh, cinta kebersihan. Lawét nyoe tapakat gotong royong geutanyoe na pèng. Nyan modern-modern ureueng. Na gotong royong lam nanggroe mantong hana lé. Peugleh lueng baroesa teungoh brat corona. Lôn kalon rata gampông lôn rumpok ngieng. Ureueng inong agam gotong royong. Na ureueng hana cangkôi, hana parang, hana lham, tukok geuba. Cukup yakin bak gotong royong. Ilôn watèe kungieng hireuen bukon ka trép hana. Lôn telepon keuchik, "Bèrèh ku keuchik ka gampông tanyoe." "Kiban bèrèh, Abiya?" "Jeuet that ureueng gotong royong geupeugleh göt nyoe." 100 ribèe ya, Abiya. Oh, peue dah. Ikeue rumoh droe geusikrek geuleupak tayue pinah. 100 ribèe. Kiban ka manusia. Nyoe keuh nyoe tanyoe uroe nyoe hana yum teuh. Kaphé pakon beuhe canggih jih nembuk. Seunjata hayeue jih, péng le jih. Óh lheueh nyan tanyoe nyoe diancam, ya, salah-salah tapeugah haba, diembargo macam-macam lah. Tanyoe ureueng Islam hana lé keukuatan karena sudah tidak saling menyayang, sudah saling menyalahkan. Tanyoe ureueng Islam uroe nyoe cukup payah bak tapeumeu'ah keusalahan gob. Sudah banyak dendam dalam hati sehingga kita kurang percaya kepada orang lain. Inilah kekurangan nyang na bak geutanyoe. Nyoe bèk lé tameudawa hanjeuet, tapi yoh keudéh dawa nyan. Pat nyang hana bèrèh tapeubèrèh. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Tegakkan barisan. Galang kekuatan, satukan niat dan tujuan. Peukong agama Allah. Insya Allah, kemerdekaan hakiki akan geutanyoe rumpok. Artinya tenang tanyoe dalam dunia nyoe, tidak ada kekurangan. Baldatun thayyibatun akan geubri lé Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, pasti akan trok geujok lé Allah. Meunyoe kafé uroe nyoe le péng ibagi-bagi, maka tanyoe ureueng Islam juga na péng. Kiban cara péng nyan, tameujok-jok bacut-bacut sapo. Coba peugöt baitul mal pribadi. Baitul mal droe teuh. Beuna dana sosial dalam gampông, na aneuk yatim nyang peureulèe bantuan. Kiban cara tacok, Abiya, sidroe ureueng 10 ribèe, peusapat sibuleuen sigoe. Han rugoe neucupo, han papa neubah. Insya Allah droe teubeureukat, jiôh ngon peunyakét. Karena na cara untuk peuubat peunyakét, tadawi bisadakah, peuubat droe deungon seudeukah. Ureueng meuseudeukah nyan le that hikmat geubri lé Allah. Nyang jelas Nabi geumeusumpah, "La faqra liman tasaddaqa." Hana papa ureueng tem meuseudeukah. Kaphé uroe nyoe na IMF ih. IMF nyan kan bank, tapi perkumpulan ekonomi yang mereka salurkan. Na saboh kantô bak awaknyan, IMF nyan péng-péng ureueng kaya bak ureueng kaphé, péng kaphé na nikeubah. Icok péng nyan dialokasikan untuk nanggroe-nanggroe miskin. Mereka ingin memperluas wilayah. Awaknyan dimita, itanam jasa. Tapi bèk neupatéh, karena nyan ka lheueh geubuka rahsia lé Allah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Lagèe baroesa ijok péng keu nanggroe Somalia. Meunyoe hana Erdogan gak bayeue utang Somalia, nanggroe Somalia sudah hilang. Artinya ka ijok keu awaknyan, karena utang ka terlalu banyak, bungong ka terlalu rayeuk. Maka jih, itanyoe uroe nyoe teurjeubiet, bèk ôk rumoh aneuk yatim taneuk peugöt, tan péng syedara meutuah. Meunyoe neuharab bak peumeurintah mandum, han ék itangani, leubeh-leubeh hana itu'oh. Hai péng leubeh baroesa, rumpok leubeh péng. I Aceh kan ureueng gasien, ku i Aceh ureueng kaya, tiep thon leubeh péng puwoe u Jakarta. Baroesa 4 triliun puwoe. Na trok beurita keunoe baru? Hana? Oh, biet-biet tawakah sapu. 4 triliun, 4 triliun péng ka puwoe Jakarta. Pakon leubeh péng. Dana otsus hana habéh. Kaya ureueng Aceh. Ureueng Aceh péng leubeh, nyang han sép pakai. Nyang han sép moral. Aneuk yatim hana teutangani, ureueng gasien hana teutangani, sapeue hana bèrèh. Nyan jalan keu tajak, ka lagèe tajak lam adang gèh hana tajak, hana leupo lé, gèh lumpo teuh. Mi teukeudi tamie ureueng mumè han trok rumoh sakét. Lam meuto melahirkan. Han sép péng, Hana program, hana nyoe, hana jih. Maka tameudoa bak Allah Taala, beugeubri lé Allah Taala pimpinan keu geutanyoe nyang seutia deungon rakyat. Beuleubeh nyan péng, nyan péng nyang ka leubeh. Jameun-jameun han sép péng, lawét nyoe leubeh. Nyang pat lam sagoe nyan, meunyo hana trok uroe nyan tajak peugöt, nyang pat bak sagoe nyan na ureuëng nyang memang gohlom na pat duek. Na rumoh aneuk yatim, tumpang bak rumoh aneuk yatim lom. Nyang ipeugöt lé BMU. Lheueh tamusyawarah ngon gampông, ramé-ramé keurija, ramé-ramé keu lheueh buet peusapat péng bacut-bacut sapo jak peugöt. Meunyo terus-menerus berjalan ata nyoe, seuleusoe. 10 ribèe sapo tapeusapat, nyoe malam nyoe na ureuëng meuribèe umpama. 10 ribèe sapo tajok, na péng malam nyoe 10 juta. Man ék na jadeh péng 10 juta nyan na? Hana, pakon? Karena raya kriet. Meunyo kriet sayang teuh keu péng 10 ribèe, nyan tabi 10 ribèe lom, gadôh péng lom. Kaya han ngon 10 ribèe, gasien teupitah. Tapi keu gob han tabi. Na ureuëng brok leubeh brok bak nyan, kon kriet, liet. Ata gob keu gob, beungèh jih. Na bantuan ijok lé gob keu ureuëng laén, keupeue jak bi keu jih, nam deh ka iboh deh. Ka hai bi keu lôn, keu jih bak ijok. Nyan teungku, syuhur muta geupeugah, nyan brok that akai. Meunyo i Aceh nyoe tatem galang dana nyan, nek tanyoe ka lheueh geupeurunoe beurjih kapai geubloe. Ha? Kapai Seulawah inong Seulawah agam Dakota jameun lheueh prang geureumpok bloe peusawat lé nek teuh dua boh. Nyan lheueh geumuprang. Sang meunyo hana prang i Aceh, kon kapai geubloe. Nanggroe-nanggroe gob geulakèe lé lah. Maya ngon ureuëng Aceh nyoe. Malah nyoe hana diingat keu jasa. Tiada ilakèe tiket. Oi, kiah itu. Ya, bang. Ira kote ku ingat na weueh ku. Padahai nyang bloe pesawat nek geutanyoe, meuhana nek geutanyoe nyang bloe pesawat kan Soekarno jameun ijak u Aceh tepak aja. Ya, bang, di woe neupeugah. Nyan sejarah beurjih kiban lé taneuk pungkiri. Bapak geutanyoe ureuëng Palembang. Nyan raja di Palembang, Meulayu Palembang, meumpang geujok péng. Untuk geusumbang jameun karena nanggroe ka ancô that lé prang lé Belanda. Nek tanyoe prang ngon Belanda, prang Jepang, 350 thon. Ruweueng geumantong leumbam, geureumpok seumiké bloe pesawat. Nyan mantong leungka ruweueng itrom lé Jepang, mantong cap ipatu bak ruweueng geuh. Kon cap silop Jepang, cap ipatu Jepang. Geureumpok seumiké geubloe pesawat dua krek. Dua boh geubloe pesawat. Mantong leubeh péng, hana geutoho mé, geubloe méuh. Nan toho geumé méuh. Ateueh munah geulat. 26 kilo nyan, nyan méuh nek nyoe. 26 kilo, kon 26 ayam. 26 kilo. Saboh Aceh, hansip dara barô, leubeh jeulamé. Meusoe-soe na jak u Jakarta, cit meurumpok ngon Bapak Presiden, lakèe lé. Treb hai ka iduek inan. Treb. Geubi, peue han geubi, tengok talakèe ka tagoe bak tanék teuh. Tapi bèk ka lakèe. Maka ka geuhibah. Nyan ka geujok keu lambang negara. Bèk hina nanggroe Indonesia. Bèk ijak peugah lé Belanda. Bèk ipeugah lé Jepang. Aceh nanggroe Indonesia nyoe ka gasien. Geupeubukti méuh ateueh boton geulat. Jadi bèk kapike bukan ka treb ka jajah hana sapeue na lé kamoe. Méuh leubeh. Nyan keu lambang bu. Nang keujeuet ubena Cina jah keunoe Indonesia jak kueh méuh. Peue ka kangieng? Abang ai leuho. Nyan BO, ata bak geujak-jak meusipak lé yub geuleupak geureumpok méuh, ha. Ho geujak that. I geumpang meutakueh gohlom. Nyan i geumpang méuh, i geumpang gohlom takueh. Meunyo hana meuoh kueh, han meureumpok. Nyan i geumpang nyan méuh, ho nyang tajak na méuh, ha. Mon minyeuk na, dumpeue na. Nyang hana, péng. Ka brôk akai nyoe. Akai ka brôk. Jasa gob hana teurumpok ingat. Hai batèe jeurat nek teuh ireumpok pok lé leumo. Nyan padahai nanggroe nyoe na gara-gara na ureueng nyan, geuduek ureueng nyan na batèe jeurat. Hana thong peutimang batèe jeurat ka beurubah-rubah tu. Alah na awak mapesa. Na mahasiswa peduli sejarah Aceh, na awak nyoe. Telepon lé, nyoe ka meurumpok lom Abiya, alhamdulillah, ka tuléh lé alamat bubah ka kirém keu lôn. Ngon tapeugah Samadiyah sigoe. Nyan kubu nek geutanyoe. Mai tanyong ma walai hana ijak gob Abiya, maséng-maséng jaga kubu nek droe. Ya ka? Itu dah seutôt kubu nek droe, tawak nyan seutôt kubu nek droe, baroesa ijak Belanda keunoe Aceh jak kupaih kubu nek droe jih. Tanyoe meunurot nyan, ka hana ngon boton-boton tamita ureueng-ureueng teurim takrong ju ilèe. Dang-dang. Nyoe keuh meunoe nanggroe uroe nyoe, hai dong tuah. Maka pike beugöt nyoe geutanyoe generasi beu meujadi generasi nyang baik keu depan, beuna akhlak, beuna akhlakul karimah, beu ék taikot jejak Rasulullah deungon cara beuet seumeubeuet. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Lôn lakèe meu'ah tuwoe lôn bunoe. Teubeutôi jih malam nyoe, ka lôn peugah panitia tapi hana peue-peue. Jeuet neukumpolkan keulayi, neubantu siat lé panitia. Meunyoe gohlom meupeutapat, nyoe na laporan inoe bak geutanyoe di Aceh Utara, na rumoh syedara geutanyoe, gobnyan ka lumpuh. Ié raya memang hana lé, tapi mantong teudong. Geukalon lé ureueng nyoe, ureueng BMU, watèe geujak jok seumbako baroesa, geujak jok makanan bacut, geujak jok breueh ala kadar daripada sumbangan-sumbangan dalam masyarakat BMU, peduli bersama, jak jok seumbako keu ureueng korban banjir. Nyoe na laporan daripada BMU Aceh Utara, na rumoh nyang memang payah tatangani. Ha, berarti sumbangan ka na nyang pat taman di that hana tatuai ngon ureueng. Mungkin telah tapeugah, tapi nyoe na tamah siat. Ha? Ha, umi teukeudi nyoe tan ka na nyoe neujok, maju malam nyoe lôn teurimong, nyoe barô na 1.548.500, na kutupo péng. Na 500 lom. Ti mantong berlaku 500 sama nyoe. Ha, oh, na peugah, oh. Ha, na peugah. Aneuk-aneuk miet cit. Mantong na 500 nyoe. Idong ko hai kumita hana kuteumé-teumé lé. Kam nyan le leubeh ladôm keuneuk bijah. Jadi, sebenarnya meunyo na tapeugah bunoe, mungkin na hana teupeue, nyoe meunyo tamah silakan tamah. Péng nyang na inoe, nyoe akan taalokasikan, bahkan WPU nyang na di Aceh Utara, na péng ka bak ureueng nyan leubeh kureueng 25 juta, reuncana geuneuk peugöt rumoh aneuk yatim nyang na inan Bayu. Rumoh keunoe ukeue nyan di Bayu, aneuk yatim meutuwah nyan tinggai uroe nyoe sajan lom. Nyoe pas ubit nyan nyan. Oke, ma. Ha, ubit hadih nyan. Kon ka hai bayeue tu. Ngon tak gusung-gusung neumaya sagoe nyoe. Ha, na beutôi, alhamdulillah. Meucontoh hanjeuet tapeuleumah. Ha, ubit jih, dia intat lé keuluwarga keudeh u dayah, uroe Bul Mudi. Cuman ka lheueh tatreun ramé-ramé, rumoh beutôi-beutôi hana layak. Adik mantong ubit-ubit that rumoh tireh. Reuncana taneuk peugöt rumoh nyan nyang tabela fakir miskin dan aneuk yatim. Nyoe teukeudi meunyoe neutamah, ha, kamoe untuk tapaké reuncana rumoh nyan jui lé taneuk jak peugöt. Mungkin péng nyoe malam nyoe taseurahkan meunyoe na ureueng inoe-inoe, ureueng BMU Aceh Utara, tajok bak ureueng nyoe pih jeuet ilée ataupun geukirém keudeh u pusat pih jeuet. Meunyoe neutamah, sira neuteubiet mak bék ilée neuwoe, neujok ju inan bak panitia ataupun geupreh lé panitia siat ideh bak pintoe rot, sira neuteubiet, neucok péng nyan, neujok. Ha, neupreh that lé panitia, nyoe meutamah mantong péng, bunoe hana soe peugah. Ha, hana karena hana meucukot-cukot, hana meuho mé, kadang ia geuh hana meuho faedah. Maka neucipreh siat, nyoe ka seuleusoe acara, sira neuwoe cupo, meunyoe na ôn 5.000 neuti aju, na ôn 10.000 neuti aju, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim cucoe geutanyoe. Hana tateu'oh udeb nyoe keu pakriban. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat. Semangatlah dalam menuntut ilmu. Semoga kita nanti pada suatu ketika akan dipertemukan dengan sahibul ilmu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.